nei o le toetu ma le ola, o le faatuatua mai ia te au, e ui lava ina oti, ae ola lava ia. O tagata ola uma o e faatuatua mai ia te au, e le oti lava e oo i le faavavau. Aua e leai so tatou e ola mo ia lava, e le oti foi se tasi mo ia lava. Aua afai tatou te ola, tatou te ola mo le Alii. Afai tatou te oti, e oti mo le Alii. O lenei, pe ola pe oti tatou, o tagata lava o le Alii tatou. Aua o le mea lava lea ua maliu mai ai Keriso, a ua toe tu mai o ia, a ua soifua ai, ina ia faia o ia ma alii o e ua oti, atoa ma e ola. O le mea lea e te nofo ai, o le Atua o le faavavau lea, o ia ou lalo ifo aao o le faavavau. O agaga o e amiotonu, ua i le aao o le Atua lea, e le toe oo foi ia te i latou se mea tiga. A ua faapei latou o e ua oti i le manatu o e valea, ma lo latou faamavae e pei o so latou malaia, atoa ma lo latou malaga ese atu e pei o lo latou faaumutia, ae peitai ua i ai i latou i lo latou manuia. Lau Susuga i le Taitai, o lea ua taunuu ma le manuia le sa o le Susuga ia Moemanu Sila le Malietoa Fiavae Sapani. Faafetai. O le a sauni le tatou taulaga viiga i lenei afiafi. Faagalo nisi mea o lo o e manatu i ai. Talosagaina mai lou agaga, mai lou loto, tatou faamanu o le Atua o le lagi i sona viiga i lenei afiafi. Bless the Lord, O my soul. Mo le lau susuga taitai se i aumai muamua le valevale alofa o i latou ia ua tatou amata ai lea. Faatulou atu ia i latou uma o i ai ni valevale alofa i tulaga e pei ona i ai le tatou sauniga i lenei afiafi. Ia o lo outou taimi lea ae le amatalia le tatou mafutaga. Look out on the world, pretending I was big and tall like you. O'u agaga faamanu atu iā Ieova. O mea uma foi o i totonu ia te au ia faamanu atu. E ofu oe i le viiga ma le matagofie, Tama e. E paia, e paia, oe Ieova. O'u agaga faamanu atu iā Ieova. O mea uma foi o i totonu ia te au ia faamanu. Hallelujah. A tatou sauni e avatu le viiga i le Atua i lenei afiafi. Bless the Lord, oh my soul. Sauni le tatou taulaga viiga i le Atua i lenei afiafi. Hallelujah. I will bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. pesepese malie ma le tatou pese lea. God is so good. God is so good. Oh, yes, Lord. God is so Thank you, Lord. God is so good. He's so good to me. God is so good. God is so good. God is so good. Oh, yes, Lord. God is so good. He's so good to me. He took my sin. He took my sin. Thank you, Lord. He took my sin. He took my sins. He's so good to me. Sing it one more time. God is so good. God is so good. He took my sin. He took my sin. Now I am free. He's so good to me. And I may hum my Lord tatou pese. Lo matou Tama e o le lagi. Ia paia lava lou suafa, ia oo mai lou Malo. Ia faia lou finagalo i le lagi, lalolagi e pei ona faia le lagi. Faamalo, faafetai Tama. Faamalo i lou agalelei e le o suiga. Faamalo i lou alofa se ua malie pule, ua malie lou agalelei. Tama faafetai tele. Ua i ou luma le viiga le auau o lau fanau. Ae tau ia i se vaega itiiti Tama e sula ai lou alofa. E le o suia, e le o liliu. Faafetai Tama i lou agalelei. Tama faafetai ona o lenei aso. Le amataina o lenei mafutaga e fai fua pe a ua matou valaau le Atua ia te oe. Amata ia te oe. A iu foi, a iu atu ia te oe lou viiga. O le matou tatalo lea. Toega o lenei mafutaga ma le aluga o lenei mafutaga. Matou tuu atu i lau faasinomaga, lau taitaiga Tama. Na matou faalogo foi lau Tama ia e fetalai mo i matou. O le matou tatalo lea. E ala i lou suafa Iesu. Amene. Lea tatou alala mai lalo faafetai. Ia i le Atua poto pea toatasi lona viiga nei ma aso uma seia oo i le faavavau. Ia, se i maapu ane lou nofoaga lenei aso. Ia, ia te au le ava ma le faaaloalo se i faafeiloai le tatou mafutaga. O Samoa, e le soona faalelefua magulagi o le atunuu. Seia vagana ua amia e le Atua se agaga. Maumaututu Samoa, e le soona uia le vao i Fagalele ona o le vao i Sa. Talitonu foi le atunuu na faapea e le soona logoa ona paia. Aua Samoa, o le Maota e tutulu i tao e lau tagata ae soo ona taiao. Ae ona lenei, o le Atua silisili ese ma lana valaau paia i ana auauna ia. Na magalo ai soo leo, tulou, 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 tulou lava. O paia o le atunuu, Mai le ogeoge foafoa ni Makasaua ma lona kai samasama seia paia le fafao o Saualii lona lua oo e le toe oo i ai se kala a le tamaloa. Na gugu atu ia i faleupolu tofiga, faleupolu o le latou lea matafaioi. Paia foi o le lagi lea, nei o le a fata i le manogao ma ua faapoipoi le li'a e pei o le fetalaiga i le malae o tupu aua o paia ia e le gafataulimaina e se upu a le tamaloa i lenei afiafi. Na taoto ia i le eleele ofitia ma le pa e le sopoia. O paia foi o lenei sa afiafi i le tatou mafutaga. Leai o le mea moni e le tau faamapuepueina auga fatiloloa o le vasa. Paia lava ia ua taoto a o se alaoo ua tu faaniutu. Paia ia e le toe mafai e se tala ona toe sue pe toe lalaga ua taoto. Ae ia te au lou ava ma lou faaaloalo ou te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i le vasega o susuga i feagaiga tau le lagi, le o sou paia ma sou sa, leai ou te le oo i ai, ne i ou sasi i ona faitioina lea o le upu a le tamaloa. Faatalofa atu foi i le atunuu, fue loloa o le atunuu aemaise o faleupolu o tofiga, susuga i tiakono ma faletua, aemaise o le mamalu o le tatou mafutaga nei. Faatalofa atu i le suafa o le Atua Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Talosia ia le agalelei o le Atua ia faaiu ma le manuia le tatou mafutaga i lenei afiafi. E ia te au le ava ma le faaaloalo, valaaulia ai le susuga lea ua faitauina le tatou Tusi Paia i lenei afiafi. E vave lava. O ai lea e faitaua le tatou Tusi Paia? Ia, toe susu maia le failauga e toe fai le mea lea. E ese lou igoa faitau Tusi Paia, ese lou igoa lauga. Lea o le a faitau atu Tusi Paia i le taimi nei. O le a maua le tatou tusi mai le tusi muamua le Feagaiga Tuai, le tusi a Iopu. Fia faitauina le tusi a Iopu e 14. Silasila ane laia faamolemole pe afai o i ai lau Tusi Paia, afai e leai, ia matua lelei lava lau faalogo. Aua a ta le laau e faamoemoe i ai e toe tupu, e le aunoa foi ma ona tā tupu. E ui lava ina ua leva ona aa i le eleele, ma ua mate lona tafue i le eleele, ae toe tupu ae i le susu o le vai, ma tutupu ona lae e pei o le laau tupu. A o le tagata e oti o ia ma taatia, e to foi le manava a le tagata, ona i fea lea o ia? O le a maua mai le tusi i le Feagaiga Fou, mai le muamua o le Korinito lona mataupu e 15. Ou te fia faitauina le fuaiupu e 53 seia faapau i le fuaiupu e 57. O Afioga a lo tatou Alii. Aua e tatau ona ofu lenei tino i vale i le tino lopea, ia ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava. Pe a ofu foi lenei tino i vale i le tino lopea, a ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava, ona taunuu ai lea o le upu a tusia, ua faaumatia le oti e le manumalo. Le oti e, o fea o i ai lou tui? Le tuugamau e, o fea o i ai lou manumalo? O le tui o le oti o le agasala, o le agasala lea, o le malosi foi o le agasala, o le Tulafono lea. Ae faafetai i le Atua, o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou, talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia faamanuia mai le Atua e ala i ana Afioga, i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Faafetai i le tatou failauga mo le faitauina o lana Afioga. Pese ua saunia mo i tatou, ave le suafa o Iesu ma oe. Oe le tagata Ia te au le ava ma le faaaloalo ou te valaauina ai le faitau Tusi Paia ia ma le upu a le Atua i lenei afiafi. Susuga ia Iakopo. Pei lava ona ou fai atu, e ese lou igoa faitau Tusi Paia, ese lou igoa lea o le a ou lauga atu ai. Haleluia! Atonu o le a pau lea o lou avanoa e fai atu ai sau lauga, toe fai atu ai ma sau tala i si ou tama nei ua tuua le mafutaga. Ae o le toeaina nei, e faaigoa e le matou nuu o le mamoe, faaigoa e le matou aiga o se mamoe, aua talu lava ona ou ola ifo i le matou aiga ma ou vaai i totonu o le matou nuu, e le i faapea ua misa lenei toeaina ma se tagata. Le i misa. Lea lava ua valaauina e le Atua, e le i misa, e le i tauupu ma se tagata o le matou nuu. Ae i ai la le isi tamaloa na sau faiava mai foi i le matou aiga, ae sau fai mai, o ia o le sifi o le latou nuu i Salafai, ou te le tau atua le igoa o le nuu. Ae fai mai o ia o le sifi o le latou nuu i Salafai. Matou faalogo atu i le isi afiafi ua vavao mai, vavao le tamaloa. Ae te i ua matou atu, lea ua laga atu tupulaga o le matou nuu se i o atu po o le a le mea ua vavao mai ai le tamaloa. Ae matou atu, o la e fao mai si toeaina i le vaivai. O le vaivai la e i ai, o le vaivai e taeele ai a matou puaa se i vaeane mo mea. A o le mea ua tupu, ua oti ai le sifi lea mai Savaii lea na sau nei. Ae sue atu po o ai na oti ai, ae togi lava e le mamoe i le molifagu uma. Kuma lava e le mamoe i le molifagu leai ma se toe toe nofo i luga. Aisea? Aua le ula i le mamoe. O le mamoe e filemu, ae iloa foi faafilemu oe pe a pisa. E iloa foi faafilemu le tagata faamaualuluga. O le tusi lenei na tatou faitauina, e mafai ona ou faaupuina se tala faapea, aemaise lava le fanau, ia sooa le fau i le fau, ae aua ne i sooa le fau i le afa. Lona uiga ua e faalogo i upu e tele ia molimau lenei toeaina. O se tagata agamalu, o se tagata e alofa, o se tagata e fai fanau, sa i ai lona atalii na maliu. Maliu lava o laitiiti si ona atalii. O le mea ua tupu, e o ia tina o le matou nuu e o e tau mai fugalaau e fai le latou fale komiti, ae o atu, ua uma ona tau e Fiavae fugalaau, ae ave e fai teu o si ona atalii. Tausaga atoa o fai lana galuega lea, o le alu e fai teu. E tau mai ai i ina le mo le alofa o le matua i le fai fanau. Tiga na le vaai i ai, tiga na le vaai mai le atalii, ae na alu lava e fai lana galuega lea. Ona e tau atu ai tagata, o ia e alofa, o ia e fai fanau. Ai e tai pei o le molemole leoleo mamoe, a oo ina ave mamoe ave i le molemole o le vai e tafetafe lemu, na te le avea ni vai, ni vai e tafe tetele ne i tafefea mamoe, ae ave i vai e tafe lemu, e faigofie na inu ai le mamoe. Faigofie ona maua ai se vai e inu ai le mamoe. Faapena uma uiga o le toeaina lea e ala i si ana fanau. Lea lava ua oo mai, faaigoa laia e le matou tama o Moemanu. Aua e mulimuli nei faaigoa i Feepo ia Sila o le Malietoa, a o lona suafa muamua o Moemanu. A faaumi, ua moe le toeaina i manuia. Lea lava e i ai le afiafi nei, o lea e moe o ia o lea e moe manuia. Pei ona i ai le tatou mafutaga ua tatou molimauina. E pei ona ou taua, ia sooa le fau i le fau. Aua ne i sooa le fau i le afa, ae tatau lava ona sooa le fau i le fau. Lea la ua tatou faalogo i upu fai mai le Afioga a le Atua e pei ona faitauina, e i ai le taimi e ta ai le laau ona ua matua. E i ai le taimi e ta ai le laau ona ua tatou vaai atu ua mago. Ae fai mai le Afioga a le Atua, e i ai le taimi e toe tupu mai ai le laau lea. E i ai le taimi e toe ola mai ai ona tatupu ia. Mea lea ala ai ona fai atu, e tatau lava ona sooa le fau i le fau. E tatau lava ona tulai mai se isi e faaauauina uiga matagofie o lenei tama. Tatau lava ona toe tupu mai le laau lea. Ae i ai le mafuaaga e tupu ai. Tatou te oo laia i se taimi. A, ae i le aofia le afiafi nei, o le oti, e le o le mutaaga lea o mea uma. O le oti, e le o le taunuuga lea o mea uma. O le oti, e le o le iuga lea o mea uma. A o le a? O le sitepu o le olaga. O le sitepu o le olaga o le tagata e alu e malolo, leaga fai mai le Afioga a le Atua, e malolo o ia i ana galuega tiga, a o ana galuega foi e mulimuli mai ia te ia. Fai mai lea o le tala a le fesili lea i i, Afai e oti tagata ma taatia ua to le manava ona i fea lea o ia? O le fesili la lena, o lena lava e te iloa le tali. E te iloa e oe le tali o le mea e te agai i ai. Fai mai afai e oti tagata ua taatia, ua to le manava, ona i fea lea o ia? Ae tali mai loa Tanielu 12 fuaiupu e 2 mai a, aua e toatele o e momoe i le efuefu i le eleele ma latou alamai. O isi le ola e faavavau, a o isi le inusia ma le faalumaina e faavavau. Mea lea na ala ai ona ou fai atu, e le o le iuga lea o mea uma, a o le sitepu o le olaga. Aua e toe ala mai. Fai mai Ioane 5, 28 ma le 29, aua tou te ofo i lenei mea. Aua faauta i ai le aso e faailoga ai e o le tuugamau i le pua o le Atua, ma latou ua omai ai, o e na amio lelei e ola, a o e na amio leaga, tu le faasala. E tatau lava ona sooa le fau i le fau. Fai mai lea o le tala a le Afioga a le Atua, a o le i faamanuina le maea Ario, e tae lava le ipu auro, e nuti le kati a le vaipuna, e gau le mea taavili i le vaieli, ona foi lea o le efuefu i le eleele, ae foi le agaga i le Atua o lea na foaina mai ai. Ou te faaigoaina le toeaina lea talu ai ona o le toeaina na matou ola ai falaoa i totonu o le matou aiga. Matou ola sa tele ana tausiga e fai ia matou. Mea lea ou te faaigoaina ai o ia, o le maea a Rio. O le maea lea sa taula ai faamoemoega a le fanau. O le maea lea sa taula ai faamoemoega a le aiga. Sa taula i ai faamoemoega a Feepo ma le Sui. Sa taula i ai faamoemoega o aiga galua. Sa taula i ai faamoemoega o le nuu. Sa taula i ai faamoemoega a le Ekalesia. Sa taula ai foi faamoemoega o le tama faaleagaga lea. Talofa Poasa, ua motu lau maea a Rio. Te iloa i le afiafi nei, ua motu le maea a Rio. Fai mai a o le i faamanuina le maea a Rio, e tae le ipu auro. O ia foi e mafai ona ou faaigoaina o ia, o ia o le ipu auro. O le ipu auro e faaigoaina i le gagana na faaliliu mai le Tusi Paia e iloa ai lelei e le aualii ia e faiaoga. E taua o le kososo fialei. O le golden bowl. O le ipu auro faaofuofu, e le o se ipu auro mafolafola. Aua foi, o le ipu auro lea e faaofuofu a taatia, a pau mai le timu, ona nofo ai lea o le vai i ina. So o se taimi lava e alu atu i ai le tagata e fia inu, e maua le vai. A alu atu i ai le fanau, e inu ai e malie. Agai atu i le ekalesia e maua le vai e inu malie ai. Sa inu malie ai le nuu, sa inu malie ai aiga, sa inu malie ai le ekalesia. Fai mai a, ua inu malie, o ia o le ipu auro. Talofa, ua tae le tatou ipu auro. Le aiga, fanau, le ipu lea sa feinu ai o tatou aiga. Sa malilie oo lava le tamaitiiti alu atu e maua ai le vai, aisea? Leaga o le ipu auro faaofuofu. E le o se golden plate o le golden bowl. O le ipu auro faaofoofo. So se taimi e pau mai ai vai, e toa ai, e oo lava i manufelelei, e oo lava i tagata tataa, e fia maua se vai o aku a, e maua le vai i le ipu lea. Mea na lea na fai e le toeaina lea. So se tagata e sau e fia inu, e maua le vai. O ia o le ipu auro. Ou te faaigoaina foi o ia o le kate. O le kate o le mea e tuu i lalo, e maua lalo le vai, ae asu mai ai le vai. Ona sau lea o le kate tufa i pakete, pakete agai mo mea o ipu, ipu la i le inu o le tagata. O le galuega lena sa fai e le mea lea o le kate, tuu i lalo. Faapena le galuega a le toeaina lea sa fai. Tiga le malulu o le taeao, tiga le sua o sau, ae ala uso e alu agai uta, e saili mai se koko ma se esi, e saili mai se ufivao, aua le tausiga o le tinā ma le fanau. Ia ola lelei ma ia ola maloloina. Uma mai le vao alu, alu i le gataifale. Fai ma tautai, e tiga lava ona loloto le moana, ae sa malu i lalo, aisea? Saili mai se vai, saili mai se i'a, aua lava se taumafataga a aiga ia, aemaise o le auauna a le Atua. Talofa, ua ta'e le ipu'au, ua nuti le kate, ae faafetai i le Atua. Motu le maea rio, motu le vai. Le a le vai? Lele motu i totonu o le faaolataga a le Atua. Ta'e le ipu'au, ta'e le vai, le ta'e i totonu o le galuega a le Atua. Nuti le kate, nuti le vai, o lea foi e nuti i totonu o le fale o le Atua. Ou te faaigoaina foi o ia o ia o le mea taavili. O le mea o le mea taavili, e vili lalo e saili ai se vai. A maua le vai, ia ona faaaoga loa lea o le vai la e maua mai lalo. Faapena uma uiga o le toeaina ea. E taunuu loa malo aua e malie ia uiga o lea toeaina o le matou aiga. E taunuu loa malo, e le o se toeaina e tautala, pe fafine, pe tamaloa, po o a lava malo e taunuu atu, e nofo ma muai ai lona toalua e vaai, ae momoe ia e faataavili i tua o le mukuka e sue mai se meaai e tali ai le malo lea ua alu atu. O le mea lea sa fai e le toeaina lea, o ia o le mea taavili. E faalogo loa ua sau se malo, faalogo ua sau se tagata, o le galuega e fai, faataavili atu loa i tua o le mukuka, faataavili ane i i, aisea? Ae le niu, aumai se niu e tali ai malo. So sana mea na fai, o lana galuega na sa fai. Ae talofa le fanau ma le tatou aiga, ua gau le tatou mea taavili. Le sui ma fepo, ua gau le lua mea taavili. Ae faafetai i le Atua, o lea foi e gau le vai. E le faapea la la avea oulua ma sao ona gau ai laia o lua, o lua, o lua mea taavili i le auala, ae tatau ona gau le vai i le mea lea ua fai e le toeaina lea, le faataitaiga ia oulua. Gau le vai. Gau le fale o le Atua. Gau le aiga o le Atua. Gau le galuega a le Atua. Pena uma lava le afiafi nei, le au kerisiano ma le au faatuatua. Fai mai le tala lea na amataina ai lau tautalaga, ia sooa le fau i le fau. Fanau, ua outou faalogo mai i lau tala lea e fai atu, o le tou tama o se tagata tautua gugu. Lea e molimau mai le sui, pe a oo i se taimi sau le sui fai atu sana molimau, po o ai lava e molimau i lenei po, a o se tagata tautua gugu. O se tagata filemu, e ia te ia ia meaalofa na a le Agaga Paia. E onosai, e filemu, e matalofa, so o se mea lava e te maua ia te ia, a ia te ia foi lea na fai ai Iesu, e amuia oe, amuia e agamalu. Aisea? Auā latou te iloa atu le Atua. A, amuia e tausi le filemu. Vaavaai, e maua uma le toeaina lea, maua ai le lauga a Iesu, toe maua ai tusitusiga a Paulo. E faapena uiga o lenei toeaina. Ae faafetai i le Atua, ua aoga lona alu. Ia lea ua tatou mafuta, aua ana leai nei le toeaina tatou te le mafuta faapenei. E taua tele le alu ese. Aua ne i galo, e le o le iuga lea o mea uma. E i ai le taimi, a ta le laau ona ua mago, fai mai le tala a le Tusi Paia, e toe ola mai ona tatupu. Aisea? Ina ua faasusuina i le vai. So o se olaga kerisiano lava, ia aua ne i galo ia te oe, a e vaivai, e mafua mai ona ua le faasusuina i le galuega a le Agaga Paia ia te oe. Faasusuina i le vai. Fai mai ona avea ai laia o se laau tupu, o se tatupu o toe a, ola mai, ma ua avea o se laau tupu. Aisea? Sooa le fau i le fau. Ia agalelei le Atua i lenei afiafi. Faafetai i le Atua ona o lenei avanoa. Talitonu foi, o si o matou tama nei, o le tele ia o tala e fai i ai. Ia ae se i oo mai le vaega lea e fai atu a latou tala ne i te i ua umi le tatou afiafi. A o le Afioga lena a le Atua, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi ona o Lona Suafa. Amene. A la le mea e le aumai ai se tatou pōpō. Toe aumai ma se patipati. Le a la le mea e le aumai loa ma se praise the Lord. Faafetai i le ana upu i lenei afiafi. Talitonu ua oo atu i outou finagalo le finagalo faasino o le Atua mo i tatou. Ia sooa le fau ma le fau. Mai le failauga ua tae le ipu auro. Ua pai mai le faiipu i lana ipu na fai, tae ai lea. E ke iloa se mea manaia? Ana tae lava le ipu. But the gold will never change. E le i suia le auro lea, o la e shine. O lo o aliali ona uiga tausaafia ma ona uiga filemu e pei o le lupe. O ona uiga ia e pei o le mamoe e pei ona taua i le faiga. Faafetai i lana upu. Ia agalelei le Atua e faalautele atu Lana Afioga i outou finagalo ma o tatou loto i lenei afiafi. O le a pese tatou pese? Looking for me. There'll be so much to do after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. As you go down your list of firsts, there's no question. You'll want to see your loved ones waiting there for you. And when you feel you've shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you made it through. Look for me, for I will be there too. Oh, I realize, oh, I realize when you arrive, there'll be so much to do after you, after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. faafetai. O lea ua ou vaai atu i le lisi o molimau, logona pe ta le 10 po o le 20 nanei ua tatou alualu ai. O le mea lea ua ou talosaga atu ai, a umi, 5 minutes, ne i te i ua ou tulia oe i lalo, o au lea e taitai e pule lava au. Amen. Just 5 minutes or 1 minute, 2 minutes, enough. Okay? Ia, na atu atu loa i le tatou. Ai po o i ai ia oe le schedule. Ia, na ua ia te oe. Amata loa. O ai lea o le a amata mai? Ou te faafetai atu i lau Susuga i le Taitai mo lou avanoa. E le gata foi lea, ou te faafetai atu foi i alo faasino le Afioga ia Sila-le-Malietoa Fiavae ona o lou avanoa. E faafetai atu foi i le paia o aiga lua ona o se avanoa ua tuuina mai mo le Ekalesia, ma ua avea ai lou tagata faatauvaa e fai ma sui o le matou Ekalesia. A o i ai lea avanoa, ou te faafeiloai atu ai ma ou faatalofa atu ai i le paia o le Vaosa i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, tainane foi le paia o aiga lua i ona tulaga faalupelupeina. Faatalofa atu foi i le susuga i le Taitai, faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o e ua lipoi i totonu o lenei Maota, ona o le tatou molimauina o toe sauniga i lenei po faaleaiga o le Afioga ia Sila le Malo, a Sila le Malietoa Fiavae. Ou te faafetai ona o se avanoa sa ou le manatu i ai, ae faafetai o lea ua maua lou avanoa. Ma ou te manatu foi i le ma mafutaga ma le tama lea po o le uso foi lea, ia o le a ou le oo i ai talu ai ona o au o le sui o le Ekalesia e fai se molimau. Ma ou te manatu foi o le a avea lenei molimau, o le a le avea o se lou e fetaai faaloulemaga, ae ou te manatu o le a toni paia tau le ava ma sui tonu le mata o le niu. O sina molimau puupuu i le soifua vaaia i totonu o le matou Ekalesia o lenei tama, tulou atu le Afioga ia Sila le Malietoa. A o sina vaega foi o lona soifua galue i totonu o le matou Ekalesia. Faapea lea o lou manatu, o le itu faaleagaga o Sila le Malietoa, o asa lena. Na o au, ua na o se auauna e molimau i lo matou mafutaga, taimi sa matou nutimea faatasi ai ma matou oloia faatasi ai i totonu o le matou Ekalesia ona o le galuega a le Atua. Faapea le upu ua faatomua ai lou tulai, e ua maliliu toa ua maumau ai auupega o le taua. Malie o lenei upu a ou tamaitiiti po na o le 21 ou tausaga, sa ou fesili ai i lou tamā ina ua maliu se tasi o tinā o lo matou aiga sa nofo i se tasi o faafeagaiga i Tutuila i Utulei. O upu ia sa ou faalogo i ai, e ua maliliu toa ua maumau ai auupega o le taua. Na ou fesili lea i ai, sa i le taua le lomatua lea? Fai mai lou tama, e a? O lau fesili ia te oe tama, sa i le taua le loomatua lea ua, o a auupega ia sa tau ai le loomatua lea? Ae fai mai le tala a lou tama, leaga e te laitiiti. Lea sa taua e le auauna sa auala mai ai le upu a le Atua i lenei aso. O le tasi lea toa manumanu o le matou galuega. O le tagata sa tauina le taua faaleagaga ma le taua i le tino nei, so o se auupega sa faaaogaina, o auupega na foai ai e le Atua i ona aao, o ona mafaufauga ma ona manatu o le poto ma le atamai o le agavaa ma le iloa, sa tau ai le taua i totonu o le galuega a le Atua. O Sila a le Malietoa, o se tasi o poututoa o le galuega a le Atua i totonu o le matou Ekalesia. O se tamalii tautua lotu, o se tamalii e tautua Ekalesia, o se tamalii foi e fai Ekalesia lelei. E maeu foi le mamao le tofa a lenei tamalii. E masani ona i ai taimi o faaiuga o tausaga ma amataga o tausaga taitasi e tofia ai lou tagata ma le uso lea ia Sila a le Malietoa e lo ma tama faaleagaga ia Poasa Auvele. Ma te faia ni upu timai ma ni upu faalaeiau i le matou Ekalesia, a o aga atu i feau ma galuega o le tausaga ua amataina. O le manaia ia o lenei toeaina. Fai mai ana saunoaga e masani ona ou faalogo i ai, e saunoa lava lenei tama i le Ekalesia e faapea, le Ekalesia, ia outou faamalolosi, ia outou galulue ma le onosai, auauna ma le faamaoni i le Atua, ma faia Lona finagalo. Pe puupuu, pe itiiti sana saunoaga timai, ae loloto tele ma anoa. O le a faagalogata ia te i matou ona uiga tausafia, o Sila foi e tusa lava ia te ia tagata uma o lo matou aulotu, o se tamalii foi e tumu i le agaalofa, e alofa i so o se tasi. E leai foi ni ona foliga ita pe faaūū e pei ona molimauina e le auauna ia Iakopo. E leai ni ona uiga e vaaia e ita pe faaūū pe tomumu, a o se tagata filemu ma le tauagafau ona uiga. E leai foi ni ona foliga e ita, ae peitai ua silafia uma foi ma malamalama le matou Ekalesia ia Sila le Malietoa, o se tamalii e agamalu ma loto maualalo, aemaise o se tamalii e tumu i le faaaloalo. Te faaigoaina le faaaloalo o lenei tamalii i lana gagana faaaloalo e pei o se fualaau mataala e sasala lona nanamu lelei i aso uma. O se tamalii tauagafau, o se tamalii e le sii soo, a o se tamalii e fiafia e aumai upu timai ma upu fautua i totonu o le matou Ekalesia. O se tamalii e fai faafeagaiga, o se tamalii e tausi faifeau, o se tamalii e toa le loto. Tasi le mea lea se i ou faamanatu atu leaga lea sa faalelelei lau faalogo i le po le Aso Sa talu ai. Faamalie atu ai i alo o Sila faapea foi aiga lua ona o nisi o molimau sa taua faapea o Sila e leai sana matafale i totonu o le aulotu. Ua ou faamalie atu i le vaega lea e faitau eseese Tutuila ma Ape i le vaega lea i le matou Ekalesia. O au o le failautusi o le taimi tonu foi lea sa faaulu ai le matafale lea. Lea alaala mai le tofa ia Letoa o Moemanu. O i laua ia ma si ona tuaa na o atu ia te au e faaulu le matafale, Sa ou fesili Sila le toa o ai e tusi ai le matafale? Ae fai mai le saunoaga a lenei tama, Tufue ia e malie, tusi le ma matafale i luga o le igoa o lou atalii, ae ou auauna ai i lalo o le matafale lea. Tusi le igoa o le ma matafale i luga o le igoa o lou atalii, a ou auauna i ai. Aisea? Fai mai a ia, leaga o au e masani ona ou alu i Samoa, masani ona ou alu i Ausetalia, fea lava e valaauina ai ou te fealuai ai mea tutupu o lou aiga, ou te alu. O le mea la lea Tufue ou te musu, e tu lou igoa i le matafale lea maua ma lou atalii, ina ne i faitauina au e le Ekalesia, ua fai fai lau matafale ou alu ou tafao. Le agaga tonu lea. La lea ua faamalie atu ai, o Sila a le Malietoa, o se tasi o matafale ola i totonu o le Ekalesia lenei. Ia le Alii talu ai ona o lea ua ou faalogo i le saunoaga a le Taitai tau na o se tai 15 minute pe o le Ia, e i ai le upu foi lele, e lelei lava le usitai. A, ia, ona ou manatu lea, o Sila a le Malietoa fia vae, o safiafiga lava ma moomooga o matua faaleagaga ia Poasa Auvele ma le faletua ia Manu Auvele, aemaise o lau Ekalesia Sila, ia tele pea ni tausaga ma ni masina tatou te mafuta ai i lenei olaga. Ae ui lea, peitai Sila, ua fai pea galo o le tatou Matai. O ia na na aumai, o ia foi na te toe aveesea. Le Ekalesia e, alo ma fanau e faasino tonu ia Sila le Malietoa, aemaise o le paia o aiga galua, tau ia ina ia mafuli ia Puou le tuua o le Malo i le afioga ia Sila. Ia pau se toa, ae toe tu se toa. Ia soo le fau ma le fau. Faamanuia le Atua ona o le suafa o Iesu. Amene. Amene. Faasolo mai tatou. Ia. Ia e muamua lava ona ou faatulou i le paia le mamalu o le aufaigaluega, aemaise o latou faletua, aemaise foi le loaloa o le ua asiasi mai i lenei malu, aua le toe aua le sauniga a le matou tama. Ia o tusa o au nei o Avalua, ia o au nei o le ulumatua lenei a le toeaina. Ia e fai se molimau o le matou mafutaga ma si ou tama. Ia na matou mafuta i Samoa, o se tama e alofa, o se tama le molimau ai le susuga i le faafeagaiga, e leai se mea e oo i ai lana, o alu i uta i le vao, o tai i le sami, aua le tausiga o le matou aiga. E le i ai se mea na oo i ai le susuga le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga, o mea uma lava na sa faia e le matou tama. A o le tautua a le matou tama i le tausiga o matua o lou tina, ua uma lava le ola o matua o lou tina, o punou lava lenei tama i le tausiga o le matou tina, matua o le matou tina. Tiga na tele i ai tala a le tama o lou tina i le matou tama, ae leai se tala, leai se upu, e tautua ma le punou faamaoni. Mea la lea matou te alolofa ai i le matou tama, o se tama, se tama e loto alofa, o se tama ou te le iloa pe o afea a galo ai lenei tama. O se tama e le iloa faalogo tiga. O se tama foi, ae e oo loa i se taeao ma te feala ifo ua foi mai uta le maumaga, sau ma se mea, ma se mea mata e fai ai se matou meaai. E uma na alu i tai i le sami fagota, e musu e ai vale se matou meaai pe musu e ai fua se matou meaai. Lenei tama, tautua ma le faamaoni, e oo foi i le galuega i Faleasiu le matou Ekalesia, tautua ma le faamaoni lenei tama. Na saunoa i ai le susuga i le faafeagaiga, ia, o ana galuega na sa fai i totonu o le matou aiga. Talofa lenei tama, ou te le iloa po o afea a galo ai lenei tama. Ua leai se matou tinā, leai se matou tama, a ua tuua na o matou le fanau. O lona manuia lea. Ai o le matou e o e o mulimuli ma lou tama i Samoa, na ou sau loa na ou sau i lona aso fanau, ma o i Samoa i tausaga lea na tea. Ai o lona toe na alu e momoli au i Samoa, ae toe sau ai, faalogo mai loa ua mai. E le i umi na mai, ae faalogo mai loa ua maliu. Na ou tagi ma maligi ou loimata, talofa, ai o le sau e momoli mai au i inei i Samoa, lea ua alu atu ai, lea ua faatofa mai, na sau e oo mai i lau fanau, a ua iloa si ou tama, e le mafai ona aumai lau fanau i inei. Toatele le fanau ua ou uso ma ou tuagai i Samoa, mai atunuu mamao, lea ua teu ai o ia i nei atunuu. O le mea la lea ua sola foi manatu, ua sola foi. Ou te le iloa po o afea a galo atu ai lenei tama. Ana tuu lava ta te le tali, ia ua maligi aku lava ota loimata, o ta tilotilo atu lo tama. Yeah. O le o le apo o le malu o le molimau puupuu lea. Le suafa Iesu. Amene. Ia, o se fautuaga mo le tatou au molimau, ua lava le ulumatua e tagi i luma i i. Amene. Lou sau lava fai sau tala, ia e toe susu i lalo, ae ua lava lea tagi. Viia le Alii. Ia e leai sau faafetai. Ua lava le faafetai na avatu e le susuga i le Failautusi a Ekalesia e fai lea ma matou faafetai ona e manumanu foi i le taimi. Ia o au lenei o Lili, ia o le lona lua lea o le fanau a le Toeaina. Ia ou te le iloa po o fea e amata mai ai sau molimau i lenei afiafi. E avatu le faafetai i le matou tama ona o lana tausiga ma lana ia te i matou o le fanau. O se tama e alofa ia te i matou o le fanau. O le faaoogaina o i matou e le faigofie. Ae sa faigofie le tama ona o le alofa. Pei ona e saunoa ai le susuga i le faafeagaiga, e alu i uta, e alu i le sami. A alu la i le sami, sau loa laia ma le faiva, tui taui'a. Pe tasi lava le taui'a, fai mai loa, si ou afafine alu e ave. Ou alu loa ave le ma taui'a. E uma loa omai le tupe, sau loa alu faatali mai tai i le faleoloa. Ae matou sauni i le aoga, matou o atu ua faatali mai i faleoloa ma le falaoa e vaevae, e tofu lava i matou ma le fasi falaoa. Ia ona matou o lea i le aoga. O se, e faagalogata, tele o taimi ou te nofonofo ai ma ou toe mafaufau i tua e amataina le matou aiga. Tele o taimi o le tinā foi o le aiga na o le saofai lava e fale, a o le tamā lava, o ia lava lea e faia uma feau ma galuega. Lea tamā, Tulou ia o le a ou le faaaogaina le ou suafa matai, ae toe pau lava lea o lau tau, lau toe fai atu. Vae, ia manuia lau malaga. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe. Faamagalo ia, ia maua ma le fanau. O le aso masese ia te oe tama. Faamagalo. A ia manuia lau malaga. Faafetai mo mea uma na e faia mo maua. Faafetai lava tama. A ia manuia lava lau malaga. Vae, ia manuia lau malaga. I suafa o Iesu. Amene. Faasolo mai, faasolo mai. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia o au o lona tolu nei o le fanau a toeaina. Ia, te faamalulu atu i si ou aiga. O lena faasa le tagi. Ae faamalie atu ia te outou, faataga mai au se i ou tagi. A e ata mai a ma e pati mai, oi te le tagi. Ia, o te le toe taea la nisi molimau o lau vaega ia. Leaga e le manaia foi ia e faalogologo i se so o se mea e tasi. A o lau taumafai atu lava i le mea na lau lava molimau na maua mafutaga ma si ou tamā. Ia o le o si ou tamā, ia o se tagata e loto maualalo, e agamalu, e loto alofa. O si ou tamā, na faaolaina o ia i le 1987. Taimi tonu lava lena na ou faaipoipo ai. Maua mai tusi mai tagata o si ona aiga. Fai mai ia te au, viia le Alii. O le vaitaimi o le Father's Day, taimi tonu lava lena na faaolaina ai si ou tamā. Sa tulai o ia ma fai se molimau e faapea, Ana le faaipoipo lava lou afafine, e le mafai ona ou liulotu i lana lotu. O le aiga o si ou tinā, o se aiga matua malosi ai lava lotu pope. Ia ae peitai ane, ia ua o matou nei o fanau, ia lea ua liulotu tatou lotu nei. Ia o se tamā foi, o le saosaoa ia. O le uiga o lau faamatalaga, a matou savali, e muamua oo i o lea faatoa matou oo atu i i. E i ai la se i faamatala atu lau tala lea e uma loa, e le umi. Na alu o au ou te nofo i Ausetalia. E i ai la le taimi na ma o ai ma si ou tamā lea i le aai o Saina, i mea e ta'u o Cabramatta. Mai taimi tonu ua latalata i le lotu tamaiti. Uma le ma faatau, e manatua la e pue le train. E fai si, e lua train e pue. Uma le ma faatau ma tamā, o le isi ona lima taga pepa, pepa ia e papae auā ia ofo tamaiti si au fanau sia. O le isi lima o le mo māi'a se i tulou. Ma o uma lea le ma faatau ma savali mai loa e pue le ma train. Ma te omai la, o tu le train. O te le o iloa la po o fea alu agai i ai le train lea. Ia, na ala tu ala o lau toeaina ma tilotilo mai ia te au. A o lea ou te fai le sikulaki le e tu. Po o fea e agai i ai le train lea. A la ua ama, a la ua afa le faitotoa o le train. Amata ona alualu e tapuni le trailer alu. Ia, o fesili atu loa le, ua o Blacktown la ma te o agai ai. Fesili atu loa le sikulaki lea, po o Blacktown e alu ai. Ae fai mai, i, na ona ou faai atu lava tama, i o le trainer, a ua sosolo ae a le punga loa ma le toeaina i totonu. Na ona punga i totonu, mau loa ma le kapugi loa ma le faitotoa le trainer. Taimi la lena ia te au, ua ou tagi lelei. Ua foi loa ua ou popole, po o fea a alu lenei toeaina ma ana taga pepa e alu mai ai i totonu o le train. Ia, le i leva lava, ua fai atu loa le alii lea, a lea ua ata le alii lea, aua o la e na te iloa lelei lava le oso o si ou tama i totonu. Fai atu, faamolemole e faapefea la ona matou feiloai ma si ou tama, lea ua alu le train. A toe alofa mai le alii, vaai, o fea e te alu agai fai atu, ou te alu i Blacktown. Fai mai tutu i, faatali le isi train, e alu foi i Blacktown, le iloa pe te alu atu o faatali mai se mea lou tama. Ae le i leva ae tago loa le alii aumai ia te au le telefoni. Ou te tago atu i le telefoni, ae fai mai, Tiga, o si ou tama. Fai atu, ui, fea nga te i ai? Fai mai, sau sau lava le train ua ou iloa lava e te ua e fiu e sue au. Ua ou oso loa i fafo. Ia, e next door lava le mea lea na ou tutu ai, ma le isi station na alu atu si ou tama, oso ai i fafo a. Fai mai, ua sao sao le train, fai mai, tatau lava ona ou oso i fafo te i ua e fiu e sue au. Ia, fai mai, ona fai atu lea i ai, o ia faatali mai loa i ina le, o le isi train le le a sau, ou te alu atu ai. Fai mai loa lea ia lea vaega ia, oso la i le lona, o le lona lima ea o i ina, i te alu atu tu tonu ai lava le train, na i vaai atu loa lea i lou tama lea e tuu mai. Ia o le mea lena na fai, e alu atu lava le train, ou tilotilo faapea, e tu lava ma ou tilotilo faapea, a vaai atu la e tutu lava, la e alu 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 le mua train, a o mamata nei tilotilo solo po o fea se mea o alu o i ai. Ia na ona matala le faitotoa ina ua tu, fai atu loa, sau, sau loa le ata i totonu, ma uu mai lava nei taga pepa a. O au, po te ata ea, po te tagi ea si o tama i le aso lea. Sa ou fai atu, na faafefea na e, na e, na e, na foi, na iloa oe e le tamaloa, e fai mai, ua ou tei lava le eueu o au fai mai, Sila, ia, ou tepa atu loa i tua le tamaloa na fai, ia tago loa tuu atu mai ia te au telefoni. O le mea lena na ala ai ona na vave le ta fesootaiga, ona o le, o le fai mai ia te au po o Sila, fai atu i. Ia fai atu loa, ia, aua la, ma o atu lava la ia le, le train, ma otegia atu ai i totonu o le train. Ia, ou fai atu loa lea i si ou tama, ia faalogo mai oe. E le, e te le toe alu i se train. Ia, e toe sau lava lea si ou tama i inei i Niu Sila. Ia, lea la ua uma lona ola, e le i toe alu lava i se train. Ia, a lea ua alu sao lava le train e alu i luga i le lagi. Ia, viia le Alii, ia pau le se molimau, ona o Iesu. Amene. Aleluia. Talotalo mai lenei afiafi. Amen. Ia le Alii. Ia, malo faafetai, malo lava le onosai. Ia, o au o le lona 14 le toeaina. Aleluia. Ia, o au, ia o Leilani, ia o le lona fa lea o fanau a le toeaina lea o Sila le Maleatua Moemanu Fiavae mai Faleasiu ia ma Faleula. O le toeaina lea, ia lea ua tele ina na faamatala atu nisi o ana galuega. A o le toeaina lea, o le lelei o lana fau faleoo. Ou te ola ae, si tamai faleoo lava pe a ma le 12 i le 13 pe a pou o le matou faleoo. Malamalama lelei ai i ai le afioga ia Lesui o le sao o si o matou aiga i Faleasiu. A oo la ina tutulu le faleoo lea, e leai ma se isi o matou e alu e fai, e moemoe lava le toeaina lea e lalaga pola aua le akoga. A faapea foi la ua leai ni niu ua uma ona alu atu ua ta e le isi vaega lau niu e ako i latou fale, na taumafai lea e fai ni tini pusa. e fau ai le fale lea aua ne i kukulu le pito ou te moe ai, ia pe momoe ai le aumatutua la ua o le auvaega laiti ia e feola mai ua, ua manaia le mea matou te nonofo ai. Ae si tama'i fale oo lava na matou nonofo ai ma matou matua, ae o autafa o le fale oo lea, e sio i le togamisi luki, o autafa, o ona maumaga, o ulu, o le matou tuaoi ma le isi aiga o le togavavae atoa uma, e leai ma se matou fiaai. E na ona faaletonu lava o le fale matou te nonofo ai i lena vaitaimi, a o le matou milionea ia matou te le fiaai. O uta o le maumaga e tu i lalo o le aoa. Afai la e tau le aoa, ia lona uiga e paologia atoa e se asi e fai mai isi e maluia ea pe le lelei ni iu, a o le i'o ia o le maumaga o le toeaina nei, make mai la e oe po o le a le mafuaaga e ala ai na i'o le maumaga. E i ai se isi na te iloa le mafuaaga e ala ai na i'o le maumaga o le toeaina lea? Leai se isi. Vao? Faamanuiaga. O le toaga ia o le toeaina lea e fafaga auauna a le Atua. O aso na, e lotu pope matou. Tulou, a o le susuga i le feagaiga lea ia Telea, o le isi lea atalii fai o le toeaina. O ia lea, o le atalii o le tuagane o si o matou tinā. Ae pei o le susuga ia Telea, so o se taimi lava e fia ai ai pe foi atu i le Aoga Tusi Paia pe tuli mai ua tuli e ne fai ni misaaga mai nisi, e sulu mai lava i i nofonofo faalelei ai, tausi faalelei, uma le tipoti toto a si o matou tama i susuga i le faafeagaiga nei. Tusa o le atalii fai, e le pele la matou, ae pele lava le susuga i le faafeagaiga. Mea foi lea ua faamanuiaina ai nei faafeagaiga, ona o le asa usitai ai si ou tama. O le toga toto tele lava se tasi o aiga sa i ai, ma le toga niu. O le toga niu lea, o se tasi o aiga maualuga foi i totonu o si o matou pitonuu lea i Tauaoo. O i la i totonu o le toga niu lea, e tuaoi matou i Vavae, ia matua si matou faleoo, o togafai atoa, o misiluki, ia o ni kukama ma ni fualauaiga a le toeaina. O tua atu o le isi fanua, e ola tetele ai foi isi foi mau, e i ai le maumaga o le toeaina, ia ma le fanua i uka, a o i ina e tausi ai auauna a le Atua ma matou. Manatua lou vaitaimi na, e matou te malolosi i le lotu pope, ae faasasa matou na matou mai le lotu patipati. Na alu, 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 sosola, o le mea na sa matou faia, e gaugau o matou lavalava, matou sosola ifo i le taimi o le CA i tai. A maua la matou, o le amo e faalala. Faalala le amo e sasa ai matou. A o le taimi lea, o la e matou te o agai i le lotu pope, o lotu pope. Ae le misi le toanai a le fesoasoani lotu pope, le taimi foi na o i ai Lagi ma Tavita, e le misi le toanai a Tavita ma Lagi. O le mea na e ala ai na i'o le maumaga o le toeaina nei ma fua pea ana fai misiluki ma ana fai palagi, ma fua tele ona ulu, ona o le toaga e ave meaai, mea tausami e fafaga ai. Ua maliu lava o lana tala foi lea ia matou. So o se taimi e talanoa mai le toeaina lea ia matou, fai mai Lagi, tautuana ma outou auauna a le Atua. Pe faalipu pakeka, po o se fai ai eleni, alu e momoli, e fai ai le taumafataga a le faifeau. O tou manuia na, a tou le o e fafaga le auauna a le Atua, e tou te fiu lava pe maua tou mea e tele ma tele ma tele, tou te fia aai aua tou te le alofa i auauna a le Atua. Pei o upu ia na aumai, ua matuai lui ai lava matou ia mai le matou olaga mai le taimi o Samoa. O le toganiu la lea toeaina, e i ai le toeaina na sa e suafa ia Maupologa. Faamalie atu i lau susuga o lea se i tau uma mea leaga e le i taua e le aumatutua lea na o atu faamolemole. O si toeaina lea, pei e po lana vaai. Ae o le isi lea toeaina, e muamua lava saumoemanu, fai le koko, fai le faalifu, momoli mai loa i le toeaina lea. O le toeaina la lea, o le tele ia o ana mago. Ia, e i ai la si atalii o si toeaina, e alu taetae mago pula i le taimi foi lea e toulu ai. E muamua lava fai e sila le Malietoa le mea tausami a le toeaina lea pe a foi mai uka i le taeao. Momoli mai lana tipoti koko, momoli mai ma sana faalifu ulu po o se fasi talo, ia po o sina elegi e aumai. O le tala lea, alu se isi o outou e ave le mea tausami lea toeaina. E alu atu, ua uma uma ona faapukupuku mai e si atalii o le tauaso lea ia mago ia, ia ona sau lea ma ia. O le matou fale la, 1, 2, 3, 4, 5. E 5 koga ia niu i, manatua e koga niu atoa uma le fanua o le toeaina. Afai la e 10 le gā niu ia e alu agai i tua, pau lea o le tagata na faataga e le toeaina lea, pule oe Fiavae i niu ia. Matou te o lava la e koli niu ia, e le taitai oke mai se isi o le toeaina po o lana fanau. Leaga lea ua aumai le faatanaga e si o matou tama, koli niu ia, na e alu lea e ave i Apia. Ua a maua mai le tupe, fai le mea tausami, ave le mea tausami a le toeaina lea. O faamanuiaga na a si o matou tama, ma mea ia na toto solo e si o matou tama, lea na matou ola ai i totonu o Faleasiu. Lea ua matou matutua ua omai nei. Na sau laia le 92 se i faauma atu pea tatala, aua na o le pau lava nei. Na sau le toeaina lea i inei, le 92 i le ma faaipoipoga. Toe foi loa i Samoa. Pau lea o le matua e le fia sau e nofo i inei. Ou te iloa o le tele o matua e naunau e omai foi nei e nofo ma latou fanau. Na matou fai i ai, nofo i inei e apalai ou pepa o lea ua i inei uma. Fai mai leai ou te foi i Samoa, leaga la i Samoa si ana fanau laiti, nai ou uso laiti ma nai ou tuagai. Na oo loa lea ua vili mai, fia sau, fai atu, e te sau loa apalai ou pepa? Fai mai, ioe, lelei. O le mea matautia na fai e le Atua i pepa o le toeaina nei, tasi lava le tausaga na faataamilo ai. Uma loa alu i Ausetalia i le faaipoipoga a se tasi o tuagane, alu atu lava le toeaina alu i o ave i le isi vaega o le Centrelink i Ausetalia, po o fea ea, apalai lana sitiseni i Niu Sila, maua ma le sitiseni. Ae manatua, o lea sa i ai Tulafono a tatou i Niu Sila, a e nofo mau e pe 2 ea pe fia tausaga e mafai. Ae na o le pau lea o le toeaina na ona a maua mai lava o lana nofo mau i le amataga, alu loa i Ausetalia, fai lana faaipoipoga, o loa ma le au uso matutua, apalai ma lana sitiseni, foi mai loa i Niu Sila, ma o loa i le social welfare a tatou i inei. Fai atu o le a ta o e apalai sau tupe. Na matuai te i lava le fiki na ma o atu. Na ou tilotilo ifo, sitiseni le toeaina. Fai mai le tala a le fiki ia te au, na faafefea ona apalai le sitiseni e le toeaina? Aua foi o la e malamalama latou i Tulafono i inei i Niu Sila ma le mea. A o fea foi na fai ai? Fai atu, na fai le sitiseni o le toeaina i Ausetalia. Fai mai, na faafefea ona fai? Na o ma ou uso fai. Fai mai, e le tatau, o tou iloa le tulaga. Fai atu, ioe. Ae faai, ia ona ua pau au faamanuiaga a le Atua, ae vaai i le ata sifiki. Fai mai, sao lelei, o outou o tagata talitonu i le Atua. Fai atu, ioe. Aua o le toeaina nei, fa o le vaveao e tatalo. E fiu si toeaina e pese, momoe lava le toatolu lea i ou tua e le tu i luga e pese le pese a le toeaina taeao. Taeao afiafi, taeao afiafi. Ona o le a? O le alofa ia matou o lana fanau. Ona o lea ua uma lou taimi, ua tou le patipati mai foi i lau molimau, ua tou fia omai i luga i i, o le a tuu nisi tala. Ia, ae faafetai tele, faafetai i auauna a le Atua, ona o le tou alolofa i si o matou tama. Aua so o se taimi e sau nei toeaiina i lenei malumalu, e le mafai ona alu, ia ae le i faamanuia i ai auauna a le Atua. Faamanuia le Atua, susuga i faafeagaiga ma faletua, ia aemaise foi o le tatou aiga lotu ma e ua afifio mai ma talaau mai lenei po ona o Iesu. Amen. Hi everyone, I'm one of the grandkids, Sila's many, many grandkids. O au o se tasi o le whanau o le whanau o le toeaina. Just really quickly, e le o se molimau umi, ae e i ai sina video le o te mana'o e tā mai faamolemole a Timo, pe mafai ona faasau luga o le screen. Ae le i tā mai la, pe mafai ona tatou tutula'i uma mai luga. Really quick, tutula'i mai luga. And put one. Kule one, put one finger up. Reach it to the sky. Ia, ona e la me le la faafetai. When you're ready, Timo. Fautuaga a Sila. Vaioki, Ia. Pea faapea atu, kasi e le aiga tagata. Kasi e le aiga tagata. Koe kākasi mai a Timo, faalogo lelei mai. Vaai atu. Ia. Ia ma foki atu. Kasi e le aiga tagata. Kasi e le aiga tagata. Thank you. Ia, i le tolu vaiaso ae le i maliu lo'u toeaina, na ou alu i le fale a Grandpa, na fai lea le ma tala, na maua la le kogopoko a Grandpa. E i ai la le fautuaga a Grandpa ia a'u, o le fautuaga foi lea a Grandpa, ua fai le toatele o lana fanau, o lea ou te faalogo atu, leai ma se isi o latou o mai luga ma ta'u atu le mea sa'o, a. Fai mai la le tala a le toeaina, o a'u la nei, faapea, pei lava ua masalosalo mai le toeaina ia a'u, o lea e le i faia so'u faaipoipoga. A o le tala a lo'u grandpa ia a'u, Kile, e tasi lava le aiga o le tagata. Se i toe fai atu, Kile, e tasi lava le aiga o le tagata. Ko faapea lea, po o le mea ea na o a'u na fai mai ai le tala a lo'u grandpa, ae uma ifuga, e leai. Faalogo atu, o le tala foi lea a grandpa, na fai foi i lana fanau teine. Ia, ae ou te le i nofo la i lalo, ia, o se fautuaga mo outou ia ua loo mafaufau e fai se faalua, pe ua fai foi le faalua, o le fautuaga a le toeaina, e tasi lava le aiga i tagata. Ia manuia mai le afiafi. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, ou te iloa tau umi laitiiti lava. Ia o au ou te le iloa po o le lona ono lenei po o le lona fitu lenei o le toeaina ua tutu atu i luma i inei. Ia o lou igoa o Tulaga. Ia, sau nei fai sau molimau, o le 1990 na maliu ai si o matou tinā. Ina ua maea ona teu si o matou tinā, o le taimi tonu lava lena sa i ai foi ni nai nai vaega foi ia ua taumulimuli i le toeaina ina ua maliu si o matou tinā. O lau tala sa fai i lou tamā, afai ae toe fai se isi ou aiga, ou te iloa ailoga e toe manatu mai se isi o matou ia te oe. Ae na faapea ona fai e si o matou tama seia oo mai le aso lenei. O la la ua alu, o la ua fiafia, ua saoloto, aua e le se loomatua faapea o la ua alu a o la e nofo le loomatua. O le agaga la o lou fiafia nei ina ua maliu, ese lou fiafia. Na o le taimi lava na ou faamavae ai ae na lagona mai e ia o matou leo i le vaveao o le Aso Sa, na ou tagi ai lava. Ma anapo la, ou te fealuai lava o lou mafaufau lea lava e sau i si ou tama. Ua ou fiu lava la e taofi ou loimata anapo po o se mea o le 12, ia ae na ou tatalo i le Atua e aumai le malosi i lou loto. I le aso Gafua ae Aso Sa maliu, na ou sauniga atu ou te faigaluega, ou te sau lava la asi ae ou te le i alu ou te faigaluega. Sau lea ou nofo ou faasagasaga i ai ae fai mai lana faamatalaga, na moi lea ana mata te i au fai mai lana tala ia au, mai a te iloa oe tulaga. Fai atu, ea, faapea o le nuu lea o Isaraelu e le tu i luga o le laueleele. Na ou fai atu lea i ai, ea, sa e alu i Isaraelu? Fai mai, e a, na ou alu i Isaraelu. Na ou alu lea, fai mai o le nuu faapea ia ai e toafa, ae fai mai o le nuu e i ai laau. Faapea lea, amuia oe na ua e alu i Isaraelu, a o au lea ou te le i oo ai i Isaraelu. Pei la ona outou faafofoga i ai i le molimau a le tamaitai lea o Tile, lea na fai atu nei i le tala a le toeaina. Sa ou faasagasaga i ai i le aso Faraile ae vaveao ae Aso Sa maliu, fai mai lana faamatalaga, tulaga tasi lava toalua tagata e le lua. Mai e lua loa, oti ma le mea. Ua faapea lea i lou mafaufau. A o le toeaina e faapea, pei lava e sese le tagata lea e fai mai i le tala a le toeaina. Ua ou toe nofo lea ma mafaufau, po o le tama ea o le aiga ua tau alu sana faalua a o lea ou te le o iloa. Pe faapea, na ou tau masalosalo lava la e faapea. Ua ou tuu lava lea i le Atua, ia, fai atu si ou tama, aua te popole, sauni lou loto aua lau tala lava lea i ai. A ma talanoa, lau tala lea e fai i ai, tapena lou agaga, tapena lou loto. O le a le finagalo o le Atua i lou gasegase, a ua e sauni mo le ola e faavavau. Ou te faafetai ai la ma ou fiafia i le Atua, ona o se tama talimai. Taimi ona tiga, o le, o le a foi, o le fa, e le i taina le lima i le vaveao o le Aso Toonai, Aso Sa maliu. Te faalogo ae ua pese, pese lava lana lotu. Fai lava e ia le matou tatalo i le taimi lea ae le i taina le lima. Mea la na ou asa ai, e tatalo talo malolo, ai po ua moe. Ia toe te i ae toe fai le matou tatalo. Ia na tuu lava le fai a ia, ana le malia e faauma lana tatalo, ia e le amene foi le matou lotu i le vaveao ana o le Aso Toonai. Ae i le vaveao o le Aso Toonai, e Aso Sa loa maliu. O lana faamatalaga foi ia matou i le Aso Toonai, fai se tatou toonai tele, mai faatele se tatou toonai. A o lana upu lea na fai mai, ou te manao e aumai se pisupo 6 pauna. Faatau mai se pisupo 6 pauna. A o le tagata la e alu e faatau mai pisupo 6 pauna, o si o matou aiga, o le tama o le aiga. Fai mai ia alu le moa e faatau mai le pisupo 6 pauna. Ona ou faapea lea, ua alu lava se toeaina, ae le i vaai lava se pisupo 6 pauna o sau ma le alii lea na matou toonai i le Aso Sa. Ia, faafetai i le Atua. E i ai le taimi e oo mai ai le vatau vaivai o le loto, ae faafetai lou loto i le Atua, ua saunia o ia mo le Malo e faavavau. O lau molimau lenei na lenei afiafi, viia le Atua, ona o Iesu. Amene. Pau lava le mea na manaia, na o le aualii ia na fai ai toeaiina e taitasi, a o matou e le i fai mai i ai. Ia, viia le Alii i lenei afiafi. Talitonu ua uma ona faafeiloai foi le tatou mafutaga i lenei afiafi e auauna a le Atua. Ia, ae o le a fai se faamatalaga. Ou te vaavaai atu i le lisi, o au lea e lona 7. Ia, a o le numera tonu lava lea a le Atua. 7. Amene. Le ma mafutaga ma si ou tama, na fai lau tala ina ua ou sau. Ou te le tagi. Leaga ou te toe vaai i le toeaina i le lagi. Amen. Ou te toe vaai i lou tama i le ola e faavavau. Lona uiga la ou tagi, lona uiga ou te le vaai i lou tama i le ola e faavavau. Ae la i le lagi le tama i le taimi lenei. O le ma mafutaga ma le tama, o se mafutaga mafanafana, usia i le alofa. O se toeaina e alofa. Faamaoni ia o le alofa o le tama ia i matou. E iloa i ana galuega fai. E ui ina na ou vaai i le toeaina lea, e ai le taimi e faaisaisa ai mai si o matou tinā, ona tulai lea ma alu. Amen. O le alu, ou te le iloa pe aisea le mea lea na alu. E fai lava la si umi na alu, ona toe foi mai lea, ua ou toe vaavaai atu i le toeaina ma le loomatua, ua toe talitalie, ua talatalanoa. Ona ou faapea lea, o le a le mea ua alai ona toe talatalanoa ma toe fiafia, ae o lea sa ou vaai sa faavesivesi ona o mea e fai i totonu o le aiga. O ona uiga, e alu e faatea lona ita, pe faatea se mea e le fiafia ai, ona toe foi mai lea ma le filemu. O le filemu la lena, o lea ou te vaai ai i le tama, e filemu lava ona uiga. Amen. O se tagata e alofa i lona aiga. E le gata i lea, o se tagata e alofa i auauna a le Atua. O lona olaga auauna ma lona olaga galue aemaise lona olaga faatuatua, ou te vaai i le tama lea e tatalo. E i ai le taimi na fai mai se tasi o le fanau ia te au, Grandpa, he always pray. What about you, Dad? Amen. O tasi lea faataitaiga a le tama i totonu o le matou aiga, o le olaga tatalo. Leaga o le tama lea ou te le iloa, o po uma ta te faalogo atu e manumanu le faiga o ana tatalo. Ae afai la le tatalo a le toeaina, e tau uma igoa o lana fanau i luma o le Atua. Ia, ou te iloa ua gata ai i i sau tala. Ae o sauni le afine o suspense e faataufa atu ai i le tama i lenei afiafi. Faamanuia mai le Atua. Pe oo mai le taimi e uma ai lou nei ola, pe a valaauina mai e lou matai lou alii lou faaola, o le a e tuua lenei olaga faigata, ae o le a e alu e te feiloai ma lou alii i luga. O le aso Matala e faitotoa le lagi, o le ai e matagofie, o le nuu e matalasi, e fiafia o le ana feiloai ai ma lou alii o Iesu, o ia lea o lou tupu. O le aso matala e faitotoa le lagi, o le ai e matagofie, o le nuu e matalasi, e fiafia o le ana feiloai ai ma lou alii o Iesu, o ia lea o lou tupu. Fiafia. E fiafia o le ana feiloai ai ma lou alii o Iesu, o ia lea o lou tupu. Suafa Iesu. Amen. Ia, a o se i valaauina ni tatou mafutaga se i tulai mai ia. Tulai faatasi lo. Ia, faaloaloa ua ao. Ai le se maalama i tonu. Afio mai kasi. Magaia. Ha? Ia, lala mai lalo faafetai. Amen. Tatou toe tulai tasi mai ai. Tulai, tulai mai luga. Faasaga la i tagata ia o autafa. Fai ai, tasi atu a lua tagata. Tatu a lala mai lalo fata. Amen. Ia e muamua ona ou faatalofa atu, susuga faafeagaiga ma latou faletua, ia aemaise le loaloa o le Ekalesia o uo ma e asiasi mai i lenei afiafi. E molimauina lenei toeaina ua sola ae tuua tatou. Ia, o se molimau mo si ou tamā, le ma mafutaga ma si ou tamā nei. Ia, o au foi o le uii nei o le aiga, po o le uii faalogotā foi nei o le toeaina. Ia o le toeaina nei, e fai lana maumaga o le tutama, tamato, o pi, ia, o ia ona fatoaga. Ia, o au lava la, o le tama e tuu mai ia te au, e tuua mai loa lou aoga, ia, ou te sau o lua ako kukama, po o lua ako kamako, ou te alu e kiliva. Aua o se upu a lau vaega ina uma atu nei molimau, ua leai lava ma se isi e alu e kiliva le mea e fai mai ai si toeaina lea. A maua la le ma tupe ma si ou tama, ia vaai la i le fiafia, soi mai le aumaitai ia e manao e avatu le tupe. Ia, a o lea la ua alu, ia, o le tama nei, ou te sulu i ai i se tupe. Lea la ua alu, o se, a fai mai le tama ia te au, e i ai se tupe fafaga ai si au fanau? Fai atu, ioe, o lea e lava faasoa. E vaai loa tama ua ou le alu atu, fai mai, o le a foi le mea ua e le sau ai? Fai atu, ua leai se penisini o si ou toalaga. Ia, tago loa le tama monomono mai le $20 pe $50, e tusa pe ai tama le atu ia au. Ou te alu atu e aumai le ma tupe ma si ou tama ia te au. E mogomogo mai si ou tama se tupe e fafaga ai lau fanau ma utu ai lau taavale. Ia iloa e lou tama lea ou te alu atu lava e asi nai aso uma. Ua oo la ina faatofa mai, ia manatua mai se ta pepa sikogi. Fai atu, ia aua e te popole, ou te sau ma sau pepa sikogi. Ia ou te alu atu ai ma le pepa sikogi, ma ia faafetai. Oo loa le isi aso soo ai, fai mai, aua ne toe aumaia ni sikogi. Fai atu, aisea? Matua legalega tele. Fai atu, e faapefea ona e iloa le legalega o sikogi? Ae fai mai, ou te iloa foi lale e tilotilo atu lava e legalega o sikogi. Ia fai atu, ia e le toe aumaia lava la ni sikogi ma oe. Ia oo loa lea i le ua faatofa loa fai mai, manatua mai ni ta paa. Fai atu, a uma sikogi, o lea foi ua fai mai ni paa. Ia o toe alu atu foi ma ni paa. Fai mai, aua ne toe aumaia ni paa. Fai atu, aisea? Pe le mogamoga? Fai atu, ua le iloa la po o le a le mea o le a avatu nei. Mea lea ua ou misia ai si ou tama, ona ou te fafa, o mea e fai mai ai tamaitai ni mea e fia ai ai, ou te alu atu ma faatau atu, faatau atu. E vaai mai loa tama ua ou le alu atu mai, o le a fea mea? Fai atu, ua vaivai, ua leai se ta tupe. Fai atu, oi ia, avatu le 20 lea, ia, toe sau se isi aso ma toe faatau mai se isi ta sikogi. Fai atu, na fai mai foi e le galega sikogi, a na foi ou te fia ai se sikogi. Mai e, a mea e ua leva foi na le toe ai ni sikogi. Ia fai atu, ia se i ou alu po o ola le loomatua fai sikogi ia aumai se sikogi. Ia, mea la lea, ua ou misia ai si ou tama, ona o ma mea ia ma si ou tama e fai ai tai aso uma pe a ou alu e asi si ou tama. Ia, a se upu le aumaitai seiloga e vili mai le aumaitai, aumai se mea e toeaina, faatoa gaioi le aumatua ia e avatu se mea e se toeaina, aso ma le aso. Ia, ae pei o, e pei o, aemaise lava maua ma si ou toalua, e pei o maua le pele o toeaina ma se fā, si ou tama i aso uma aso. Amene. Ia, o si ou tama, e filemu, le foi ou te soa ia o ngā e filemu foi ia. A oo foi la gaita si ou tama, ia e whanga tangata e whanga e le kaukara pe ni saunoa le tina ia Manu. Ia o si ou tama, e whainga le, you know, sa i ai le matou, le lomatua next door i Samoa. Ua maliu si matou tina. Oo loa le isi aso, Wow. Ua gasolosolo mai lou matua foi la le vaai atu. Fai atu lea o si ou tama, e alu lou matua e makenesitoa, e le foi se toalua si lou matua lea ma te sua i Samoa e. Fai atu lea lou tama, le a mea sau sua lou matua la pe a vaai mai ia te oe na oe le ke nofo i le fale o. Fai mai, e na sau ka talanoa mai a po o au mea sa fai, po o a mea. Fai atu, ia, gata i, ia, O le taimi e toe sau ai lou matua la, ke le toe fia vaai ia oe. Me aisea? Fai atu, o lea ou te vaai foi oe na te fika foi i lou matua le la. Me leai, leai, o lea ou te talatalanoa i ai ma faamasani i ai. Ia oo lea i le isi aso ua ai le toeaina. Ua ou tilotilo foi, o lea foi ua toe sau le matua, seesee mai talaane o le toeaina lea e ai le lameaai ma fai mai le tala a le toeaina, fai atu, O lea foi na fai atu ia oe, aua e toe vaai i lou matua lea, a lea e sau lava le matua lea ia te oe. Fai mai, o la e fia ai si lou matua. Fai atu, a na ai o i le latou fale, a o lea ua sau ai lau meaai ua ou tigaina e teu atu lau meaai. Mai ia tuu e pepe e faifai lava alu. Ia oo lea i le isi aso, fai atu si ou tama, Pule oe, alu fa, pe alu lou faalua, pe alu lou faatolu, o oe lava. Lea ua tuutatala atu le avanoa e pule ia oe ia e fai oe. Aua e te faalogo i le au matutua, ae ia e faalogo mai le ui'i. O le mea la e fai atu le ui'i, e fai lava e oe mea e fai. A alu lau faalua alu faatolu, e pule lava tama le loomatua i le mea e fai. O le mea la lea, molimau le si ou tama, ia, muamua atu, e faatali mai maua ma si ou toalua le ola faavavau, ona o le suafa o Iesu. Amene. Ia le Alii. E ala ona saunoa faapea toeaina e tasi lava, ona e le i iloa e toeaina ni tala a le isi sopokako na fai. O le tua i Mulivai, e i ai le Hideaway Hotel. E sau ai la pasi ua tumu lava le pasi i lena taeao. Ua sii la le isi i le isi. Ae oso mai lea le palani, nonofo, ua le siia lava le teine a le palani. Tau loa le sopokako fai atu, alii driver, ko ia le palani la e le i siia lana teine. Mai alu e fai e sii. Na ku loa lau tama lea, ku, ku, ku mai, he, tapo i o ke o. Wala, e kanga ni tapo. O Ieova o lo'u leoleo ma moeoia. E leai se mea ou te mativa ai. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te lē fefe lava i se mea leaga. Auā o oe ta te faatasi ma a'u, o lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai a'u. E oona le tui o le oti. Paga lea, o le matou mafutaga mafana ma si o matou tamā ua motusia. I lenei itula ou te valaau atu i le tama o le aiga ma le fanau, ia onosai mai foi ona pau lava lea o si o matou toe taimi matou te talatala atu ai le alofa o si o matou tamā. Valaaulia atu si ou toalua ma si au fanau. E muamua ona matou faatalofa atu i susu o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Susu le mamalu ma le aofaga potopoto mai o e ua omai i lalo ifo o le malu o le Atua e molimauina le aso mulimuli o si o matou tamā. Talu ai ona o i matou sa matou nonofo ma si o matou tamā. E faatalofa atu le suafa manumalo o Iesu Keriso, le Atua le Tamā, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. O le tamā ia Sila, sa matou nonofo faatasi i le 20 tausaga, 2 masina ma le 1 le aso. O le tausaga o si o matou matua e 21 ona tausaga. Mai le laitiiti ma le laiti o lenei fanau, o latou olaga uma sa faia lava e le tamā ia Sila. E moi o au o le tinā o le aiga, sa i ai foi le tamā o le aiga, ae pei lava o Sila, sa faafaileleina olaga o le ma fanau. O le a tele se misia i totonu o si o matou aiga. O mea fai i totonu o si o matou aiga, e faauluulu lava e si o matou tamā. E amata mai lava i le 5 i le taeao o le galuega a Sila. Fai mai e le faigaluega, ae ou te fai atu, e faigaluega mai le 5 i le taeao o le isi aso, e oo i le 5 i le taeao i le isi aso. O le a le uiga o lea upu? E le i taina le lima i le vaveao a ua pese le lotu a Sila. O le lotu lea e talosia ai fanau pe a o atu i aoaoga. E le gata i lea e talosia ai lana fanau o salalau solo i atunuu. Ona faasolo mai lea i igoa uma lava o si o matou Ekalesia. E le misi ia Sila se igoa se tasi. Po o ai lava e manatua e Sila, o tagata lava na e ta'u i ana talosaga. A uma lea ona sau lea i lalo ua amata ona valaau tamaiti. O le tamaitiiti foi la e tuai na ala, o le tamaitiiti foi na ua oo ai le toasa o le toeaina. O le toeaina la, e le fasia se tamaitiiti i se mea. E fasi lava i ana upu. Fai mai lana talitonuga, o le ave malu i le upu i le tamaitiiti, e lagona ai e ia ma salamo ai. Amen. E pei ona tatou faalogologo fai mai Malatina o ia e ui'i. Tatou faalogo lea, o le ui'i lea, o le ui'i faamaumauoa. Amen. A lea ua tatou oo mai i le taimi lenei, o le tau sao atu lava, o le ui'i lea ua tutu atu i tou luma. O le ui'i foi, e matuai pele i le loto o Sila. Amen. O se tamā o le a faagalugatā ia te au. O au, e i ai ou matua i Samoa. Ae o le tamā lea sa ou faatamā i ai. O le tamā lea sa ou faatinā i ai. O le tamā lea sa faamuamua i ou manatu ma ou lagona. Fai mai o le pule a le Atua o le pule fai toatasi. Ou te faafetaia foi ua ave o ia, ae ua tupu ma ola ana galuega i totonu o lou loto. O si o matou tamā, e le i vaaia lava ni ona foliga mai, ae talitonu lou loto, na fai lava lona loto e tauave ai ona mai ma ona tiga. I le 2019 i le masina o Mati, na ou malaga ai i Samoa. O le masani a Sila, a tau mai ni mai po o ni a i mea i ou matua i Samoa, e vave lava ona fai mai, sauni e alu. Vaai po o le a le tonu e alu e vaai le toeaina ma lona matua. Ae ina ua talatalanoa atu i le toeaina o le a ou alu e faamanatuina le 70 tausaga o si ou tinā, e le tautala. Ua ese foi lava ua le fai mai alu. Ae ua ese lava i lau vaai i ai, ua leai sana tala, ua nofonofo lava ma faanoanoa. Na faia pea le malaga ma ou alu. Na ou vili mai lea i le isi aso e asi mai tamaiti. Ua ou fai atu, a mai le toeaina? Ae fai mai, o lea e fia talanoa atu le toeaina ia te oe. Ona ou fai atu lea, Sila ua, o a mai? Ae fai mai Sila, lava loa ngā ae sau. Na ou fai atu lea i nai ou matua, pei lava le toeaina e mai pe i ai se mea o manao ai. E tatau ona ou toe vave atu. Ona ou sauni lea ma ou sau. E le i atoa le 2 vaiaso, ae ou vaaia loa ona foliga pei e mai. Ona ou fesili atu lea ia Sila, e i ai se mea o tupu? Ae fai mai, e tiga lou manava. Tusa la o au, a taʻu tiga au ua ou faalogo solo, faalogo soo au fai mai Sila e tiga lana manava. Ou fai atu loa, e tiga faafefea, tiga fanau pe tiga. Ae fai mai si toeaina, e tiga pei e mole. Ona ou fai atu loa, ia okay, ta o i le fomai, ta o sao lava i le fomai i le taimi nei. Ma o loa ma si toeaina. O le mea e fai atu ai lau tala, faatolu na ma o i le fomai, na o le tui lava o toto o si toeaina. Ua avea la ma mea, ua ita ai Sila. A toe fai atu la, ta toe o i le fomai, fai mai toe pea ngā fomai, ou te le toe fia alu i se fomai. Na o le tui tui o toto ae le iloa po o fea o alu ai. Na alu ai alu ai, ona taunuu mai lea i le aso tinā ma faamanatuina le aso tinā. Na ou vaai lava i si toeaina, e moni lava e ai, ae ua le masani ai. Ua le masani lana ai pei o le mea e masani ai i totonu o si o matou aiga. Ona ou toe fai lea i le toeaina, E a, o a mai lou manava? Fai mai, e ese lava lau faalogo. Ia ona toe ave foi lea o si toeaina e vaai le fomai. Tusa, mai i le taimi lena seia oo mai i le taimi na faamanatuina ai lona aso fanau, e ma te o lava i aso, i aso o le vaiaso po o isi foi aso, e vaai le fomai ona o le mea lava e tasi. Alu ai, alu ai, ua fai le matou talanoaga o le upu na ou fai i si o matou aiga, ou te le manao e ave le toeaina i Samoa. Ina ua loto tasi e alu le toeaina e oo i Samoa. O au lava na ou fai i lou toalua, ou te le manao e alu le toeaina i Samoa. Ae fai mai si ou toalua, fai pea le manaoga ua tatou talanoa ai, ave pea si toeaina. Ona ave lea o le toeaina i Samoa, le aso lava na taunuu ai, o le aso foi lena na mai ai le toeaina, ae na mai la i lona vae. E toe foi mai lava, o la lava sa faamaimai si toeaina i Samoa. E 3 aso o le toeaina i inei, ae ave loa e vaai le fomai. Ua ou vaai atu lava, e le tutusa ai le malosi o si toeaina, ua faasolosolo atu lava na alu lona tino. O le toeaina la, e le faapea ua leva ona taoto sona mai. E moi ma te o i fomai ma matou e omai, ae le i taoto lava sona mai. Ae i le masina o Oketopa, i le faaiuiu o le masina o Oketopa, o i ina na toe tigaina ai si toeaina i lona manava ma ave loa i le falemai. I le masina o Novema, sa faapea ai matou o le a ave si o matou tama. Sa matou sauniuni foi ona ua fai mai Sila, ua matuai malie lou loto, ou te alu, ua o faatali mai lou matai ia te au. O le tala na fai a Sila, e pule lava oe Sila, afai ua e malie, susu mai lau susuga e alu i le lagi. Talu ai ona o lenei tama, e faigata lava ia te ia o le tuua o tamaiti. E pei o Sila, e pei o se ua ou faauō i ai, ae le o lou toalua. Aua e pei o Sila, e matala uma mai mea o lo o nana ia te ia ia te au. E ma te talatalanoa i aso fai soo. E ma te talatalanoa i le ao. E ma te talatalanoa i le po. Ina ua tigaina ma lagona lava e Sila ua vaivai lona tino i le tiga, o lana upu ia te i maua, aua e te lua popole. Loto tetele, ua ou sauni lava e alu lau malaga. E pule lava le Atua i lana ola na aumai. Ae lua loto tetele, fai faalelei le tatou aiga. Aua le fasia tamaiti, aemaise lava aua o au lava lenei le fasi tamaititi. Ma le upu ia Sila, ua ou alu malie, ua malie lou loto i la oulua tausiga ia te au. Ia faamanuia le Atua ia te oulua ma le lua fanau. Ina ua alu alu ai lava le mai o si o matou tama, uma le Kerisimasi, uma le tausaga fou, ua vaavaai atu lava, ua faasolosolo lava ona alu le tino o si o matou tama. I le 3 vaiaso talu ai, ma te le iloaina, ua uma ona faatofa Sila e le ma fanau. Aua ou te alu i le ao i le fai matou feau, ia ona ou sau lea i le afiafi i le aoga, ae tuu latou ma tamaiti. Ae ou te foi atu, ua fetagisi uma tamaiti. Ua uma ona faatofa i ai Sila ma fai ai ana faatofa e si au fanau. Ona oo lea i le po, ua uma tamaiti, a ua faasagasaga mai ia te au. Ona ou fai atu lea, Sila, afai lava o le finagalo lea o le Atua, sauni i lau malaga. Aua e te popole ia i maua. aua foi te popole i tamaiti. Tusa o Sila e 3 po na tagi ai le toeaina. E le iloa e nisi o le fanau o Sila. E le iloa foi e lou toalua. Ae na o maua lava e iloa. O le tala a Sila, e ala na ou tagi, e faigata ia te au ona tuu tamaiti. Na ou fai ia Sila, si o matou tama, Sila, aua e te popole. Sauni lau malaga ia manuia. O tamaiti foi, na ua uma na fai i ai au faamanuiaga. Sauni lea o oe e alu e feiloai ma lou matai. Ou te faafetai i le Atua. Ou te faafetai foi i auala e faia e le Atua. Aua o le finagalo o le Atua, e le tusa ia ma o tatou loto. Ou te faafetaia foi ona o le faaavanoa e le Atua le taimi e talatalanoa mai ai si o matou tama ma sauniuni ai lana malaga. Amuia lava o ia, aua ua mafai ona faatofa mai ona alu lea e feiloai ma lona matai. E i ai se poem laitiiti e faauma atu ai a matou upu lenei afiafi. To our dearest dad, we will always remember that special smile, that caring heart, that warm embrace you always gave us. Through good and bad times, we will always remember you, our dearest dad, our grandpa, in our heart. We will always love you and cherish you in our heart. It won't be forever. That day will come, and that my loving arms will hold you in my arms again. Ia manuia lau malaga. Ona Iesu. Amen. Hi everyone. My name is Delilah. I am one of Sila's grandkids. So I'm just going to keep it short and simple. I remember the last day, the last day, the last day, the last day my grandpa came from hospital, because my grandpa stayed upstairs, and he will always, like, he always stayed upstairs since he moved into our house. But when my grandpa started getting sick, we shifted him downstairs, and from that day on, I've always stayed with him downstairs inside his room. I would sleep next to him on the other bed inside that room, and I'll wake up to him in that same room. Sometimes not even 3 in the morning, I would still be awake, even though I have school the next day. I would always, yeah, I would be awake, you know, because he would always make, you know, the bed, you know how it makes noises? Yeah. He would always, like, what's it called? He always, like, sneak to go to the bathroom without me knowing, because I stay with him inside that room, I would have to take him to the bathroom. So he would, like, be sneaky to get up so he wouldn't wake me up, because he knows that I have school the next morning. But you know, I have good ears, so when he gets up, I get up, and then I kaikai him to the toilet, and then I will give the moli, open the door, close the door, and then I'll wait outside the toilet for him. And then when he flushes the toilet, I open it and do the kaikai him back out. Kaikai him back out, and you know, those are the memories I live for. You know, gonna miss him so much. 'Cause So, a minute. God is good. God is good. And all the time. Sweet as. I'm going to be brief as possible because everything nice has been said about him. There's only one thing that I'll always remember about my grandpa, or my cousins would understand as well. So when my parents have gone to work, They'll always whakongu us. Yeah, whai se mea ko inga, okay? Like, yo, sweet, sweet as. We do the kalo, i'a, supo, whatever he wants to eat. By the time 12 o'clock comes, yeah, Grandpa, sa o la la me ai. It's, oh, they, yeah, yeah. Next time. Then 2 o'clock, my dad will come, or my mom. Bro, this guy is like a Hollywood actor. Oh, I'm hungry. Oh, they didn't feed me. Like, oh no. This nice. But yeah, those are the memories that I always cherished with him. Yeah. My allergies are acting up, so I'll stop here. Thank you, and thank you guys for coming. Ia faafetai mo le avanoa. Ia amele aumai se taulaga pati e viia i le Atua. Ia molimau uma nei e moni ma le faamaoni. Viia le Atua. Ia o au lea ou te numera 10, a tau numera 10 e te malamalama i ai. O au o se tagata e sili atu ona faalogotā. Ia ma o au foi o Pio, o se tagata e a foi e ese ma le faalogotā le toeaina, ae alofa ia toeaina. O le uiga o lau tala, e i ai lou tuafafine, o au o le atalii fai o le toeaina. E i ai la lou tuafafine e igoa ia Faleila. Ina ua aveeseina mai maua mai le 80, ia, o tausaga na lea la amata atu ai nei lau molimau. Ia, e leai, ia, e viia le Atua. O Sila, na ou iloa mai o ia i lona suafa o Fiavae. Na ou iloa ai ae i luga o le niu. E leai se mea e tuua i vae, e leai se aufaga. Na ou iloa ai osooso pei o le manuki i luga o le niu. Faaoao ia te au. E leai se fefe. Pe ou te tilotilo ifo i lalo pe 100 futu le maualuga o le niu, ou te le fefe. A oo foi le popo e togi ai le isi niu la i le isi popo, le i luga o le isi niu, e aoao na faasino mai ia te au le olaga o si aiga. A o se tama alofa. Ina ua tau faaolaola si ou tuafafine, o lana tatalo faatauanau i le Atua ia ola. Teine lea ia Faleila. Ioe. Faafetai i le Atua ona nei tama, moni uma ma faamaoni molimau. Ua ia tau le taua lelei, ua iu ia te ia le tausinioga, ua ia taofi le upu o le faatuatua, lea ua matou manumalo ai, lea ua matou maua ai ana faamanuiaga. Faafetai, faafetai tele le Atua ona o Sila, avea o ia na te le fanauina mai o au i lona ana ia taofia faatasi matou pei lava o lana fanau. O le agaga o le tama. Lea foi la ua ou maua ai tulaga o le faaolataga. Sa ou pologa, a ou tilotilo atu ia te oe faapenei i taimi a o 12 ou tausaga, o le tagata e toilalo, tagata e ma, ia ua lelei. A o le taimi lenei, faafetai i le Atua i lana faaolataga. Atonu foi e i ai lou tuanai, mataga ma le leaga, ae faafetai i le Atua i Lona manumalo, ia faapena ona ou tumau ai i totonu o lou igoa o Pio. Ia, pau lava le mea ou te iloa i lotu po tasi matou tagata agasala i ona po nei ma le ituaso na matou oti. Amen. O le mea lea ua ou fai atu ai, ua ou agasala, ua ou agasala, ae faafetai i le Atua i le lotu pope. Ina ua liliu le olaga i le Atua, ia e le ma tautino ia te oe. Afai foi o e nofo mai i le taimi lenei, po ua e alu i tua, po o e foi i tua, ou te faamalosi ia te oe, faatuatua le toeaina lea, na ia tatalo faatauanau ia malosi lou faatuatua. A lea, ou te le iloa na ou alu ese mai, ou te iloa o si aiga, matou te momoe faatasi, matou te fetagisi faatasi. E la le aso ou te manatua ai, le toeaina lea, fia vae, na fai le matou meaai faatasi. Ei la, ou te le manatua le mea na ita ai le toeaina. Na togi e le toeaina le isi o tuafafine i le ulu, se i tulou. O le mea la lena, a ou alu ese, o le lelei o lau togi, o le lelei o lau e matou sofanua mumu, o le televave ia o le alu. toeaina lea na ou loa mai ai lea o la ou te le fefe, e 12 tausaga ua loa ao le niu ua loa fai le lalaga le ato, loa ia tapena uma le tulaga o le faapusa. O lea la ua o i Amerika, ou te taunuu mai nei, o lau sau foi fai le umu, o sau foi fai le umu nei i le maliu o le toeaina. Sa leai sou aoga, ou te le i fanaina le toeaina, a ua 40, 52 ou tausaga. O au o le moamoe na sese, ae faafetai i le Atua na faaolataga e ala ia Fiavae, lea ou te tumau ai i totonu o le faaolataga. Ou te faamalosi ai ia te oe, afai o e tau faavaivai, ia, o le faatuatua na tau ai le toeaina lea, ua manumalo, o lea matou te tumau ai i totonu o le faaolataga. Faamanuia le Atua i le tatou aiga ona o le suafa o Iesu. Amene. Ua lava le faafetai i lenei taeao i si au fanau, tausiga o au, Maleko ma Kaumuta, nai teine foi nai o latou taitoalua ma a latou fanau. Latou te le o tuulafoaia lava au. Faafetai ai le Atua, ia alofa le Atua ia foi ia te outou le fanau, maua pea le malosi mai le Atua aua feau ma galuega, tiute foi o lo o feagai ma outou. Faafetai ai i lenei taeao ona o lo outou agalelei ma le tausiga o au. Ou te le o faatamala lava i le tausiga o au. Faafetai atu mo mea uma lava. O le Atua lava ia o le Atua manuia. Ioe ma talitonu lou loto. Leaga o au sa tausi matua. Mea moi lava. Tausi matua. Uma soifua o le tina o lou tina ou tausia. Ua faua le igoa o le loomatua. Uma lona iu lava lona soifua ou tausia lava. Tausi matua le loomatua. Uma le tausiga o matua. Liliu atu i Samoa. Feagai au ma le tausiga o si ou tama. Uma lona soifua ou tausia. Leai lava se tausiga faapea e i ai se faapea e fia ai pe leai. O le sami, tailo i ai. Tailo lava i ai se isi. O au o le tagata o le sami. Ou te amata atu lava i Malua e tau atu i Faleasiu. Mea moni lava. Toe tulai mai nei mafaufauga ia te au. Tagi loa Alisi, a la ua tupu matou moli i gatai o Malua, faasolo atu ai lava lea se i tau i Faleasiu. Ia moni lava, taunuu atu Faleasiu, toeitiiti goto le vaa, mea o le i'a. Faafetai la i le Atua ua toe aumai nei mafaufauga, leaga o lea ua ou iloa lava ua ou matua. Ae faafetai i le Atua i Lana tausiga ma Lana faamalologa ia te au. Faafetai i si au fanau, taugata ma Maleko, nai teine tulaga mai age o atu meaai le lagi ma atu si a laua fanau. Malikina foi fanau uma e o atu lava e tausi au, avatu mea e tausi ai au. Ae faafetai i lenei avanoa matagofie mai mo au, tau ina faamanuia le Ekalesia i le mafutaga a le Tama. A foi se sese, ia faamagalo mai au. Ae alofagia lenei mafutaga i lenei aso, ia iu manuia le aso. Tumau pea Lona alofa ma Lona agalelei ia i tatou. Ia o tatalo nei e faafetai Iesu mo le avanoa. Faafetai i le fanau ona o lea ua maua tala e le avea le toeaina e faaliu efuefu. Ae sa i ai le toeaina Savaii sa maliu lona toalua i o i le matou itulagi. Na alu atu lea o le faifeau e failotu atu i ai. Uma le faigalotu sosoo ma le meaai. Fesili loa le faifeau, o fea le mea e taoto ai le lomatua? Ae oso mai le tala a le toeaina Savaii lea, o le lomatua e le tanua, e ave, e ave estimate ona aumai lea o lona lefulefu. Ua galo le toeaina nei le o le estimate o le cremate. Ia, o ai le la sosoo tatou? Susu mai. Hello. Ia, viia le Atua i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafetai o lea ua maua se avanoa. Ia, o au o le sui Hekiulasi le sui Iakopo, ia ou te sau mai Faleasiu. Ia, ou te fia fai se molimau, ia, ona o le tele o le taimi na matou mafuta ai ma lenei toeaina. O le a le toe oo la sa matou tala ua uma ona fola le fala, ua uma foi ona paepaeulufanua paia o Samoa, mai le Matasaua seia paia le siufanua o le Alataua, o paia o sa ma faiga, o paia ma mamalu o le atunuu, ia o le a le toe oo i ai se tala. Ua uma foi ona matou talanoa i ai aiga na lua. Ia o le aso, ia ona o mea faakerisiano. Ia, o i ai le upu ua ae i fanua le faiva o manusisiga. Ua ae manu le faiva o manusisiga. Ia, e i ai foi le manatu e aua e te vaai i le lauamanu, ae ia e silasila i le faamuli o au. Avatu foi malu i puega i le fagau. Ia, o i ai foi laia o se tasi o matou tala e fia avatu, faafetai ua e inu, ua e ai, ua e inu i faamanuiaga i lau manu sa tuli. I le matou mafutaga mamoe manu, e pei ona saunoa foi le uso a faafeagaiga, o le ma te feola ane o maupaolo i si o matou aiga. Ia sa matou tilotilo pea i le olaga o lenei toeaina i totonu o le matou aiga i Faleasiu. Tele o tausaga o matou mafuta, e itiiti lava si vaega o tausaga lea ua toesea ai, a o lea ua oo loa i ai le valaau paia a le Atua. Oo mai lou tama i le 1986 mai Amerika sa nofo ai, fai loa matai o le matou aiga. Ia, e tele matai sa fai. Matai uma atu ai, faamatai ai le, o le matai muamua lena sa faaee i ai ia le suafa matai i le susuga ia Fiavae o Moemanu. Ia, e afoa au, e tele a matou matai, e faapea foi ia le tama o le tama lea o Fautoetu Valesi, ia, faapea foi ia matua o isi vaega ia, isi afuafu fuia, ia le auso uma nei e toatele e matutua, ia ae na o le toalua lava tuafafine. Ia lea la e i ai le tuafafine lea ia Likia, lea sa faatasi atu i ai Moemanu. Ia lea la matou mafuta ai loa i le matou aiga. Ia ua tele ia faamatalaga e uiga i le olaga. O le matou nuu a sauni atu i uka i le taimi ua agai i uka i le taeao, ia ua foi mai Moemanu. Upu moni lava lena. Ua foi mai Moemanu i lana sauga muamua. Ia, ona sau laia tuu le avega, ia toe sauni toe alu atu. E uma ane le aso pe faatolu i le faafa, o le alu lena a Moemanu Fiavaa i uta i le vao. A foi mai i le vao, ona sauni lea o le faiva i le gataifale. E leai lava o se upu e, o le toeaina nei o se toeaina malosi. Atonu ua outou silasila i ai mai lona faitino se ua faaletonu nei le faitino o le toeaina ina ua matua, a o se toeaina malosi tele. O se toeaina foi e peaniu, pei ona ou fai atu. O le sailiga o le manuia, o le sailiga o le lumanai o le fanau, e le i faigofie. Sa saili le vao, saili le tai. O le tele o taimi o le fagota pei ona manino mai i molimau o le fanau, o le taui'a, o le faatoaga sa tausi ai ma ola ai le aiga. Ia o fale foi sa nonofo ai e moni ma faamaoni. Na amata mai se auala maualalo, a o lea faafetai o lea ua faaeaina e le Atua. Ua faamanuiaina e le Alii le taumafai ma le finau ma le filiga o lenei tama i le taumafai ina ia maua se lumanai manuia o le fanau. Tele tausaga na matou mafuta ai, toesea nisi o tuagane o nisi o uso matutua o tuagane o Likia. Sa matou o e fai mea ia o paolo e sii a matou, tausi a matou aiga pe a faia paolo a le matou aiga. Ua alu alu ua uma atu isi toeaiina, ae toe loa na o maua. O le tulaga faigata la lea e i ai ia maua, e leai se isi o maua e iloa lauga e o e ave sii. Ia ua alu nei ua oo i le taimi ua sauni a matou paolo e o, e sa ou alo loa i ina aua ou te iloa ou te laitiiti. Ou fai atu, Moemanu, se sauni oe le toeaina e te alu e ave le tatou paolo. Ia ae fai mai, se sauni oe o oe o le tama o le aiga. Ou fai atu, e lelei lou sau o oe e te matua. E mataga lou alu atu e ave le sii, ia ae nofonofo oe i le toeaina. Ae lelei le maliu mai o lau tofa e ave le tatou sii. Ia o maua nei, e le ni tagata na lava se tulaga i lea taimi o le soifuaga. Ia ona ma o lea, uma le foi mai ua manuia, fiafia le toeaina, matuai fiafia ua uma ona fai le ma paolo, ua lelei mea uma. Ia ona alu ai lava lea o le matou le olaga i totonu o le matou aiga. Ia ua vaai atu le toeaina, ua faasolosolo ina matua. Sa fai mai ia te au, ia, Afoa, taimi o Afoa, sau ia oe le uso, taumafai ina ia e maua le tulaga o le aganuu ma le faa-Samoa e tausi ai le tatou aiga. Ua oo matua. A o lau fautuaga ia oe, o le ava ma le mata'u i le Alii, o le amataga lena o le poto. O le poto foi, o le mea mai le Atua. Ia sa ou taumafai lava e finau. O le 2000, avea loa au ma matai o le matou aiga. Tausia le matou aiga i Faleasiu. Ia o se fiafiaga tele la i lou loto, o le ma mafutaga ma lenei toeaina, o le tele o lana fautua, o lana tufa mai ia te au, ia ua maua le loto maualalo. Ia faia mea uma i le agamalu. Ia aua e silafia uma e le matou nuu, e iloa foi e nisi o na e alaala mai, e le faigofie lou olaga i le matou nuu. A o le malosi foi o le fautua a le tama nei ia te au, taumafai ma e tauivi ma e filiga ina ia e maua le loto maualalo ona e maua lea o se mea lelei. Ia alu ai alu ai le matou mafutaga ma lenei toeaina, o lana fautuaga e le moe, aua o se toeaina e filemu, e tausaafia, e filiga i mea uma, e le mafai ona alu tamala i mea fai a le matou nuu, aemaise totonu o le matou aiga, e le mafai ona alu tamala pe misi ni mea fai. O a ni saogamea a le aiga, e le mafai ona faaletonu Moemanu i tulaga o matou saogamea i mea o faalavelave. A o lana fautuaga pea e tuitui mai pea ia te au, ia e taumafai ia e loto maualalo e te maua ai se mea lelei. Ia avea au ma matai o le matou aiga, ua ou faalogo ua ou faaaogaina fautuaga. Ou te faafetai la i lenei toeaina ona o ana fautuaga na fai mai ia te au, ia na alu ai alu ai le faamanuiaga a le Atua, ia avea au ma pulenuu i 2005 e oo i le 2008. E oo foi la i le taimi lenei ou te sau ai, ia o lea foi ou te umia le tofi o le matou nuu. Tulaga foi. O le mea la lea ou te faafetai ai i le fetalaiga ia Moemanu, ona o le lelei o ana fautuaga sa tuuina mai ia te au, sa ou faaaogaina ma le tatau, ina ia ou faaaoga tatau le taimi o fautuaga i e matutua, o i ina e aumai ai, e auala mai ai faamanuiaga mai le Alii. Ia o le taimi foi nei, ia ou te le iloa foi se isi lauga e tusa ma lau lauga se i tulou, tulaga i le aganuu ma le faa-Samoa. Pei foi ona ou fai atu, e faapena le moto ua ia te au, na fai mai le isi toeaina o le matou nuu, a le fai se mea, aua e te fefe. Ia leai lava se isi e tusa ma lau lauga pe a alu e te lauga. Ia ou te faafetai la i lenei tama i lana fautuaga ia te au, ua tele ai ni mea lelei ma mea silisili ona lelei ua saunia e le Alii, ona o le faafetai ona o lona alofa ia te au. Aua na alu alu na o maua, toe o maua matai tausia le matou aiga. O le ala foi la lea na ala ai ona ou finau ma ou filiga ina ia ou maua se mea lelei, ia, ona o fautuaga a lenei tama. Ou te faafetai atu foi i lenei afiafi, faafetai foi i le uso, sa tele lava lou fia sau. Ia pei o le aso Toonai, ia na ou ami mai au e le matou faifeau. Ou te alu atu se i ma feiloai, tau mai e le faifeau lona manaoga ia te au. Ia ou fai atu, e pau lava la le mea lea e misi se i faauma atu lava le mea lea. Ia ae oo loa i le Aso Gafua, ia ae logo atu loa ua uma le soifua o le uso nei po o le tama ia Moemanu. Ia o le ala la lena ua ala ai ona ou fiafia, ua maua foi pine lelei e alu le toeaina nei, ia ua maua pine lelei aua ia lou olaga ma lana fautuaga ia te au. Ia manuia le matou aiga i Faleasiu, o se aiga foi e le o se aiga e tele ni mea. Ia ae ou te faafetai i lenei toeaina i le pugopugou ma tauivi, e le i i ai se manatu i tulaga faapenei. Ia ae o ala o le tagata e le o ala ia o le Alii. O le finagalo lea o le Atua ua faamanuiaina ai le fanau. Ia talofa i si o matou tuafafine, ua leva ona faiilagi le folauga o tuligasia a le aiga Sa Tagaloa, faiilagi le folauga, ia a lea ua inu le toeaina i faamanuiaga, ia ona o laga lava manu sa tuli. Lea ua i ai le aso, ia lea ua manuia le fanau, ia faafetai i le Alii i lenei vaega o le afiafi, o le avanoa ua aumai mo matou, ia faamanuia le Atua i faigamalaga ma le manu, ia soifua. Faafetai lava ona ua maua se matou avanoa e fai ai se matou molimau i le Taitai o le sauniga. Ia ou te manatu foi e faatulaga mai le 5 minute, ia a o lea o le a faalua ma le afa le matou minute ina ia sefe mai le tatou taimi e logona foi ua vela le fala. Talu ai ona e faafuaseia le matou avanoa, ia lea o le a ou faaaogaina atu se vaega o le ata lea, ia e tau faatele atu ai se 2 minute o le matou molimau. Ua ou tulai atu ma le agaga faaaloalo e fai ma sui o Suli o Vaovasa mai Faleasiu. O le matou aiga le iloa po o lenei e afa ai le maota nei, ia i le Suli o Vaovasa. O au la i le matou aofaiga o lo o i le fale nei, o au lea e laitiiti ai lava, ia a o lea ua faaaloalo mai nai ou uso matutua ma nai ou tuafafine matutua ma le matou aiga uma, ia i Suli o Vaovasa, o au ou te laitiiti ou te sau e fai atu se tala e vave. Ia o le mafuaaga lena o lou tulai atu e fai atu se tamai faamatalaga o lenei aso. O lou igoa o Sapani, a e tagai mai i le ata lea, lea e faaiu atu ai le toeaina. O Sapani, o le toeaina mai le alaalafaga o Faleula. Ia, o lona tuaa lena. Ae a outou fesiligia la, aisea la ua sau ai Faleula fai tala o alo o Vaovasa? Ia, o Suli foi nei o Vaovasa. Ia e te manatua foi so o se tagata lava e lua ona aiga, e i ai foi nisi ua oo lava i le tai 10 aiga. Ia o le mafuaaga lena o lou tulai atu e fai ma suli o alo o Vaovasa e taumafai atu se matou faamatalaga. E te tagai mai la i le ata lea, tolu matou, e fa ata, fai mai lea o si ou tuafafine anapo Talitina, ua toe aumai uma lava foliga o toeaiina Faleasiu i le ata o le ata la i tua o le ata o le toeaina. Ou te le talanoa la i toalua lea i le autafa, ae ou te fia talanoa i le tagata lea e fai mata i le ogatotonu, lea e sau fai, lea e aumai ai le auala o le matou molimau, o le toeaina e igoa ia Vaovasa. O Vaovasa, o le sifi o Moamoa i Faleasiu. Ia, lea la, na usu atu i ai le toeaina Faleula la o Sapani, ia, i le alo o Vaovasa, maua lea o le fanau e toalima. O le toalima la lena, ua maliliu uma le toafa, toe mai ai le toatasi. O ia la lea o le uii, ia o lea foi ua lasi i ai le fanau a Sila Sapani. Ia o ia foi lea o le toega o le matou aiga. Ia o le mea la lea lea e taumafai atu ai se matou molimau. O le mea foi la lea ua matou omai mamao mai ai lava, Ausetalia, omai Samoa, Ia ua toe pau lava lea o le tuagane lea o si o matou tinā, ia le toeaina lea, pei ona ou fai atu, o ia foi, ia, o le uii lea o le fanau. O lenei po ma le matou mafutaga, molimau atu ai ma le matou mafutaga ma si o matou tama, na malaga mai matou mafuta i Samoa, na malaga mai Niu Sila, e le gata i Niu Sila, ia ae faaauau atu i Ausetalia. O le matou mafutaga la ma le tama, matou te mafuta i Samoa, matou te mafuta i Niu Sila, matou te mafuta i Ausetalia. A o malaga i Samoa, e o atu lava taumafai e maua se mafutaga. A o mai foi malaga mai foi i Niu Sila, e taumafai lava e maua se mafutaga. A oo foi i le taimi e malaga atu ai i Ausetalia e asiasi atu, ia e taumafai lava e maua se matou mafutaga. O le uiga o si o matou tama, pei ona taua i le nisi o molimau, lona uiga, o le toeaina e filemu lava. O lou tinā, o se tasi o ona tuafafine, ia e filemu lava. O isi taimi ou te faalogo i lou tinā o vili le telefoni, e te soona filemu ai lava o la e vili mai Vaovasa e te tatou te o atu i se mea e fai. O isi la taimi e sau, a sau la e alu atu e tau vesivesi foi ni feiloaiga a le matou aiga, ia po o a foi ni mea o ni felavasaiga a totonu o aiga, ona le toe fia alu lava lea aua foi o le toeaina, e musu lava i se, e musu ia i mea e vevesi. E i ai foi taimi e vesivesi ai nisi o matou mea i totonu lava o si o matou aiga, ia e te vaai atu lava ua tu i luga ma alu. O ona uiga e filemu, e agamalu foi si toeaina, si o matou tama. E le manao i se mea foi lea e vevesi. Ia a vevesi la mea, ia ona vili atu lea o Vaovasa, a ua ou faalogo atu i ai i le tala, a o isi foi taimi a savalivali atu fai mai fai lou tinā, o la oulua, a o le a se tusaga, po o le a se polokalame, ona lua logo mai lea o au. Ua outou tagatagai mai i le e leai se suafa na faasuafa ai e Vaovasa si o matou tama i le nofoaiga a o matou i ai i Faleasiu. O lona mafuaaga lea o le a faailoa atu aua o lea ua malaga, e i ai le tausaga na logo atu ai le seugogo a le matou aiga e fia nofo. Fai mai lea o lou, ae te i ua tu atu, fai mai i lou tinā, matua oe, nofo ai loa. Ia, pe i te i ua outou fesiligia, ia aua o lea ua aumai le suafa a le sui, aumai le suafa a Feepo, ia a o le mafuaaga lena, ia, o le leai o sona suafa i totonu o si o matou aiga i Faleasiu. I te i ua tuuaina si o matou toeaina, ia, i le le faasuafaina o si o matou tama i totonu o si o matou aiga i Faleasiu, o lona ia lava loto malie na mafua ai. O lau molimau lenei po, o le tele ia o lesona, tele aoaoga, tele faataitaiga, ia, e le i faatafa foi lava si o matou tama, o a foi ni a matou mea e fai i Ausetalia, e taumafai lava e pau lava le mea ia auai. O Samoa foi a tau mai, pau lava le mea ia auai. A o se upu i sona finagalo e faaalia i se mea e fai, e nofonofo lava, e filemu lava. Fai au tonu, ia, ae nofonofo lava si o matou tama nei. Ia, o le matou molimau lena i lenei vaega o le afiafi e faailoa atu ai ma taumafai atu ai sa matou tala e uiga i si o matou tama, ia, e tusa ai ma le matou mafutaga i Faleasiu. O ona uiga, ou te iloa o le a misia. Ia, ua fai nei i lagi le folauga a si o matou tama, ia, ae ua matou nonofo foi, ia, ma le tele o aoaoga ma le tele o faataitaiga. Ia talosia ia tatou ave ia ni aoaoga ma ni faataitaiga lelei sa faia e si o tatou tama, ia, a o tatou mafuta i le olaga nei. Mea lea, ia, ua misia lava oe Sila i le tatou mafutaga. O la matou tala i lenei po, ia manuia lau faigamalaga, tafimala le Atua, ia maua sou nofoaga i le lagi. Ia matou nonofo foi aemaise i tatou uma, ia maua se tatou faaoaoga lelei, ia pei ona fai ai si o tatou tama, fai ma faataitaiga lelei i totonu o si o tatou aiga. O le matou molimau lea ma le agaga faaaloalo, faafetai. Ia, ou te iloa toe tasi le tatou molimau lea e totoe, susuga ia Feapo. Ia, ona faamuta loa lea o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Momoli atu le faafetai ma le faamalo i lenei afiafi le onosai. Faafetai mo le avanoa. O au e i ai lau uo e Fortuner, o le Fortuner e sau ai. A oo i taimi faapenei a sau e fai se tala, e valaau mai lava ia te au. Friend, homa talevu. But what? Homa talevu. Ia ou te le malamalama ai leaga o le faa-Fortuner. Ae faaliliu mai fai mai, to the point. Ia o lea la o le a to the point leaga ua vave le taimi. O lea o le a taumafai. E le toe i ai sau molimau tele. Ua uma ona ou faia le molimau o si o matou tama i le taimi na fai ai lona 80 tausaga lea na ou sau ai. O le taua o lea molimau, o lo o faalogo ai ma o lo o na iloa foi. E pei lava la o le manaia o le molimau, o le fai o le molimau o le tagata o lo o soifua. Ua uma la ona ou faia le molimau, masalo o le 3 kuata o tatou lea i inei ua faalogo i ai, ia ua na o se kuata e le i faalogo i ai. Ia o le mea la lea o le a ou le toe oo i ai i ia tulaga, aua ua uma ona ou faia. Fai mai Iakopo, o le igoa o le toeaina lea, e faaigoa o le mamoe i ona uiga e loto maulalo. A o lau faaigoa, he is a man of God. He is a man of God. O le tagata o le Atua le tagata lea. O ona uiga e tagata o le Atua. O lana savali o le tagata o le Atua. O lana faalogo o le tagata o le Atua. O lana tautala foi o le tagata o le Atua. O taimi uma ma te aai ai e faamanuia ai le tagata o le Atua ia te au. A alu atu i Samoa, so o se taimi e uma loa fai mai, Fepo, ia faamanuia le Atua ia te oe ma lau fanau. O lagona ia e oo ia te au, o se lagona fiafia, aua e maua se tama matua e te manaomia le mea lea. Tau lava ina ia faamanuia mai ia te oe, ona e manuia lava lea. Amen. So se vaega lava la ma te feiloai ai, e oo foi i lou sau nei i Niu Sila, pe a talanoa e uma loa le au alu, Fepo, ia faamanuia le Atua ia te oe ma le aiga. Ia, ua lava lea ma totoe. O le tagata la o le Atua lenei tagata, ona o Iesu. Amene. Ia, ou te iloa ua vela le fala, ua leva foi ona e alaala i lalo. Ia, ou te iloa ua lama faaiu le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ae le i faia la se tatou tatalo faaiu, ia leaga lea na taua e le fanau au le isi tagata tausi o le toeaina lea. Tele o taimi o le afa o lou olaga atoa, sa fai meaai ai le toeaina lea ia te au. But I was young, young kid. O le mea na ou iloa ai le toeaina, na te le i fasia lava lona toalua. It's my auntie. A le fiafia i lona toalua, ina tapega lea o ana mea fagota alu fagota. Ae leai ma se fasi. Te le i faalogo foi o ote se ote leotele. O ona uiga faatamalii ia. O lana tautua o le tautua e le alo. E i ai le tautua a Samoa e tau o le tautua matalilo. O tagata tonu lava lea e faatatau i ai le tautua lea a Samoa. A uma sana tautua, te le faalogo i sona leo, e fai gugu. Ae afai, e fai lava ia maea. E fai lava ia uma lelei. O le mea lena na ou maitaua i le toeaina lea. E le alo lana tautua. Pei foi ona outou faalogo i le fanau, e oo lava i auauna a le Atua e le o sana loto, ae le suia ai lana tautua. E le se tautua foi lele a uma ona sau lea faapea mai ana leai au e le faia le mea lea. Never say like that. O lau la matau, o lana tautua tuavae ma lana tautua le alo, ne ua manuia ai whanau. O lau matau la, a o tuutuu laau ma solisoli mulivai mai le toeaina nei i totonu o le matou aiga. Sa tulituli matai i le magulauki. A lea, ua sulu lana pelu. Ua talai ona ofutau. Ae ua valaau mai ai le Atua. Sila ma Moemanu, sua le kuli, ae ulufale e fiafia o lou alii ma le manuia e faavavau. Le upu a Paulo, ua e kau le kaua lelei, ua iu ia ki oe le kausiga, ua e kaofi le upu o le faatuatua, ua teuina mo oe le pale o le amiotonu. E foaina mai ia te oe i lea lava aso e le faamasino amiotonu. Le upu a Iopu, o Ieova na aumai, o Ieova foi na te toe aveese. Ia faamanuina lona suafa paia. Ia agalelei mai le Atua ia uluulu ma tafolau pea le agaga o le Atua i paia o aiga, aemaise o le fanau ae a uo mamae a le toeaina nei. Pese ua saunia le tatou, ona faaiu lea o tatou i le tatalo. Ave le suafa o Iesu mo oe. Na tatou tulai faatasi, fai faatasi le tatalo le Alii, lo matou Tama e o i le lagi. Na paia lou suafa, ia oo mai lou malo, ia faia lou finagalo e pei ona faia le lagi. Ia e foai mai ia te i matou le aso nei a matou meakai e tau mai. Ia e faamagalo ia te i matou ia matou ua sala, pei ona matou foi ona matou faamagaloina atu i e ua agaleaga mai ia te i matou. Aua foi e taitaiina i matou i faasoasoaga, a ia laveai ia i matou ai le lea. Aua e ou le malo ma le atoa ma le viiga e faavavau. Amene. Ia tatou alaala mai lalo faafetai. Ia ou te manatu o le a ou le toe faloina le afaloloa, ua vela foi le fala. Ae o le a ou faapuupuu atu se faamatalaga, ou te valaau atu ai ma le faaaloalo i le paia maualuga i le susu o outou susuga i faafeagaiga, ia ae tainane foi le laveloa o matafale o le Ekalesia, ia ma tupu ma ee ua tatou mafuta i lenei afiafi, ma molimauina le sauniga o si o matou tama. Ia a maea lea ua maea le tatou sauniga, ia ona susu atu lea o outou susuga i faafeagaiga faapea foi le paia maualuga ia o foi o tupu ma ee ua tatou mafuta, la ua sauni nofoa i tua ma laulau, ia e fai ai sina tatou malu afiafi ma tapena i ai le Ekalesia ia mo lenei afiafi, ia ona faaiu atu ai lea o sa matou faamatalaga. Ia ma lou faaaloalo lava.